Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, my Lord. Thank you, my God. Hallelujah. Your will be done. Holy Spirit, your will be done. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Na duhnak tling ko seh. Your will be done, Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, you are so good. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Asile tuzan zong Bawipa Pathian nih a bia chim kho ṭhan dingin caan caan a ka zaangfah ṭhan i live ka van thlah khawh ṭhan i a rak zohmi atu a rak lut cuahmahmi zong nih um, van share chop u law van share chung u law uh, mi tlawmpal kan van hngak hna lai i uh, van share cio u law cun tlawmpal ah chim khawh ka van zuam lai. Bawipa thawng an si. Tu, tuni cu khua caan snow ice storm siseh a fak nawn in state 45 a thi i 45 hrawng khua caan nih an kan hren i biakinn a phan kho lomi zong tampi US ahcun kan um. Khrihfabu motor mawng awk a ṭha lomi tampi zong kan um. I tuzan hi Pathian zaangfahnak thawngin a bia chim ding in Bawipa nih caan a ka zaangfah ṭhan i tuzan zong thazaang tampi Pathian nih an pek hna lai. Amen. Tuzan i live a zohmi vialte Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian a ṭuan cuahmah lai. Bawipa nih an ṭheh cuahmah hna lai. Bawipa nih an sersiam cuahmah hna lai. Bawipa nih um, an ṭhanter cuahmah hna lai. I Pathian nih um, rianṭuan, Thiang Thlarau nih rianṭuan a duh cuahmah cang i uh, Bawipa zong ai hnawh cuahmah cang. Uh, Pathian rianṭuannak a rang cuahmah cang. Jesuh Khrih a ratnak a nai tuk cang caah uh, a fale zong an kan hruai ning uh, vawlei a sermi thilri vialte zong a hmen hna ning hi a rang cuahmah mi caan ah kan phan. I tuzan zong thawngṭha ngaimi Bawipa nih thluachuahnak tampi an pek hna lai. Cucaah cun Thiang Thlarau rak sawm. Amen. Thiang Thlarau rak sawm. Tuzan ah Thiang Thlarau nih zeidah a ka cawnpiak lai i zeidah a thar in bia a ka ruah lai tiah Thiang Thlarau rak sawm. Na nunnak ah um, a biapi tukmi cu Pathian thawngṭha kan ngeih tikah hin kan position hi chiah ta a hau. Zeitluk in dah leader kan si, zeitluk in dah experience kan ngeih, zeitluk in dah degree kan ngeih timi lungput hi Pathian thawngṭha, Pathian sin kan phak thlacam kan rat tikah cun chiah ta lengmang hau. Cun zeitluk in dah kan bank ah phaisa um, zeitluk in dah rian kan ṭuan khawh, zeitluk in dah minthannak kan ngeih, kan awng min timi vialte zong hi Pathian sin kan rat tikah cun chiah ta a biapi tuk. Kan thinlung a hakmi phawhlawtnak, ruamkainak, huatnak ti bantuk vialte zong chiah ta a biapi tuk. Tuzan ah tuaidornak tein rak ra law, tlak ka si Bawipa na duh bang in rak ka sersiam timi lungput in rak ra law tuzan ah Bawipa nih an sersiam cuahmah lai. Thluachuah tampi an pek lai. Thluachuah tampi an toih lai. Cucu Pathian nih a zohmi lungput cu a si. Cucaah tuzan thawngṭha ka chimmi ah hin thluachuah tampi na conak lai kha na thinlung innka rak ong timi kha sawm kan duh. Cun Jesuh Khrih nih an kan cawnpiak bantuk in lung lakah a tlami thlaici, lamkam ah a tlami thlaici, hlingbur lakah a tlami thlaici, vawlei a ṭhatnak hmun ah a tlami thlaici tiah an kan cawnpiak bantukin tuzan ah hin vawlei a ṭhatnak ah a tlak khawhnak hnga ding caah khan na thinlung a biapi tuk. Hallelujah. Na thinlung a biapi tuk. Pathian bia cu thlaici a si i thlaici cu a rawk kho lomi si. Thlaici cu a thur kho lomi, a rawk kho lomi si. Thlaici lei kam in ai palh kho lo. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam na a ṭhawng deuh. Amen. Asinain a tlaknak hmun kha a biapi. A tlaknak hmun ai dan bantukin a thei a par le par, par lo ning zong kha ai dang. Cucaah cun keimah le tuzaan ah ka chimmi Pathian biatak hi Bawipa sinin a rami biatak, Bawipa duhnak, Bawipa thluachuahnak bia, Pathian biatak a simi nan theih lai nain minung tampi nih tuzaan ah nan theih lai nain a biapimi cu nangmah na thinlung ah a karh in a tlai khomi ma si, lunglak ah tlami ma si, Hlingbul lakah a tlami maw si, lamkam ah a tlami maw si timi kha tuzaan ah a biapi tuk. Amen. Cucaah cun na thinlung innka lei a ṭhami a si khawhnak ding caah tuzaan ah sawm kan duhmi cu si. Cun ka chim bantukin tuzaan Pathian ka chim dingmi hi zumlotu hna caah thawngṭha a si lo. I tuzaan cu khamh ka si cang, Pathian fa ka si cang. Van kai ah ai timmi hna, Jesuh Khrih a zummi hna, khamhnak ka co cang a timi hna caah thawngṭha a si. Hi hna caah Pathian nih an kan pekmi a si. Zumlotu Jesuh Khrih a thei lomi hna, Jesuh Khrih a bia lomi hna caah tuzaan cu a si lo timi kha theihter kan duh hna. Cun A bik in nawlngaih ai thimmi, Pathian nawlngaih ai thimmi, Pathian duhnak tuah ai thimmi, kan Pa Pathian lawmhter a duhmi hna nih cun tuzaan ka chimmi hi nan tuah i nan zumh i nan na nunpi ahcun vawlei nan nun chungah hin mithmuh kut tongh bak in Bawipa Thiang Thlarau rian a ṭuan lai. Mithmuh kut tong bak in nan innchungkhar ah Pathian ṭhawnnak a lang lai, Pathian sunparnak a lang lai. I pakhat te theihter kan duhmi hna cu live ka thlah lengmangmi, thawngtha ka chim lengmangmi, pulpit cungah ka aumi, Facebook ah ca in ka ṭialmi thawngtha hi ka cawn chommi a si lo ti theihter kan duh hna. Ka rel chommi a si lo ti theihter kan duh hna. Pathian nih A bia in siseh, ka nunnak in siseh, Pathian nih mi nun in siseh, vawlei thilri sermi cung vialte in siseh, kan nun nih a tehmi, a ka cawnpiakmi, kan nun ah thei a parmi, amen. Kan nun ah thei a par i kan nun ah a ummi, Pathian nih kan nunnak a ṭuanmi thil tampi hi tehte ka khanmi le zakhat ah zakhat ka chim ngammi le kai nunpi ngammi, kai thihpi ngammi Pathian bia, Pathian rianṭuannak, Pathian biatak a si tiah tuzaan ah in theihter kan duh hna. Mu. Cucaah Bible siang ka kai ko nain caw tampi ka rel ko nain mi nun ka theih sawsawhmi, ka zoh sawsawhmi in a chimmi ka si lo timi zong theihter kan duh hna. Pathian ṭhawnnak Pathian rianṭuannak ka teh hnu, ka nunnak ah ka hmuh hnu ah tuzaan zong Bawipa nih a ka cawnpiak hnu ah hin ka chimmi a si timi te kha theihter kan duh hna. Cucaah cun thla rak cam, amen, thlarau rak sawm, nangmah zong Bawipa nih na nunnak ah rian a ṭuan ko lai. Cu bantukin tuzaan a zohmi vialte hna zong Pathian fale nih Pathian duhnak kan tuah khawh i a pennak vawlei ah a kauh chinchinnak ding caah le hi thluachuah tampi midang tampi nih an i copi ve nak ding caah hin a zohtu vialte hna zong share nak in thazaang rak chuah u law tiah sawm kan duh hna. Tuzaan cu a biapi taktak. Tuzaan ka chimmi a hrampi sin na pemh ahcun kum khat in kum thum chungah hin thluan a chuak lai. Kan chim ngam. Kum khat in kum thum chungah hin thluan a chuak lai. Pathian rianṭuannak na teh lai, Pathian sunparnak na teh lai. Na nun chawva in siseh, thinlung in siseh, na khuasak na tuntuknak in siseh, na rianṭuannak in siseh, na chungkhar na family in siseh, cun Pathian himnak, Pathian kilvennak lamhruainak in Pathian na nunnak ah a langh zia hi na hmuh lai. Asinain tuzan ah ka chimmi na tuah khawh lo i na zumh khawh lo ahcun atu bantukin harsatnak vawlei nih an tonmi thil tampi cungah hin na thlarau, na nunnak, na taksa, na rian, na chungkhar a re thei zungzal ko lai. Cucaah cun hi retheihnak chungin, hi chiatserhnak chungin, hi damlonak problem thil tampi chungin luatnak lam hi a um. Luat khawhnak tawh zong Bawipa nih an kan pek. Pathian a bia chungah an kan chiah piak. Cu zan ka chimmi hi a biapi tukmi vawlei kan nunnak caah a si timi a hrampi a si timi kha theihter kan duh hna. I tuzan kan topic ka luh hlan ah 2026 kong ka si herh peng. A ra peng. Vikhat zong ka nolh ṭhan te lai. Ka chim ṭhan te lai. 26 kong ka chimmi a ngai rih lomi zong nih ngaih khawh rak ka zuam u. Thil tampi 26 27 ah hin thil tampi kan hmai ka a ra ding si caah Pathian bia in nun, Pathian bia in kal, Pathian he kal, kanmah lawng in kal awk a ṭhat ti lo zia hi kan hmuh cuahmah lai dingmi a si caah hin Laimi phun hna Pathian fale hna ka sia herh tuk hringhran. Ka nunnak ah hin Pathian kilvennak, Pathian thluachuahnak nan comi hi rawk hlah seh, Pathian duhning kal seh ti hi ka sia nan herh tuk hringhran. Cucaah cun 2026 hi daithlang hrim hlah. Daithlang hrim biakinn zong phan, biakinn lawng phan hrim ti hlah. Thla lawng cam sawsawh hlah. Pathian rian lawng tuan sawsawh hlah. A phung men in thil hi tuah sawsawh ti hlah. A biatak biatak tein thinlung duhnak dawtnak tein Pathian rian zong hi tuan cang law, thla zong cam law, ruah u law, Bible ca zong rel law, Pathian a hawikomhnak caan hi biatak tein 2026 cu rak hmang timi zong tu caan ah hin thazaang pek chap kan duh. Atu hmanh ah January si i thil tampi kan ton ti. January hmanh ah thil tampi kan ton. February in December ah khin zeitluk in dah thil kan ton rih lai, zei a rat rih lai ti hi hohmanh nih kan chim khawh lo caah 2026 cu Pathian he kal ti zuam timi hi a pakhatnak ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kha si le a zohmi zakhat zong kan tlin cang caah a share khomi nih rak share u law kan topic chungah ka van lut lai. Tuzan ka chim dingmi hi Bawipa nih a hmasa pakhat a ka chimter cangmi cu Bible ah zeitindah peknak a si timi phunli Bawipa nih an kan cawnpiak. Pathian duhnak in pek ning, Bible nih an kan cawnpiak ning, Khrihfa hna nih kan tuah dingmi kan chawva thluachuah in phunli peknak ka rak chim cang. Khakha Pathian nih atu zan ah hin a vuihnihnak nawrter a ka duhmi peknak kong a si. Cucu kha peknak tikah kan pek tikah hin thluachuah zei bantuk thluachuah dah kan co. Cun kan pek lo tikah kan ei kan fir tikah hin zei bantuk chiatserhnak le ṭihnunnak chungah dah kan luh, muihnak chungah dah kan an kan hren timi Bawipa nih tuzan hi a ka chimtermi si. Cun Pathian chaw a thianghlimmi chaw in hriamnam cawknak le raltuknak kan hman ruangah zei bantuk Pathian dantatnak biaceihnak dah kan ton timi tuzan ah ka van chim. A biapi tuk. Pathian chaw ningcang lo kan hmannak nih Pathian sinin a rami thluachuah zeidah kan sungh timi tuzan zong ka van chim lai. Cun Pathian chaw hi zeitindah kan kilven lai i Pathian duhnak ah zeitindah ai lawmhmi a si khawhnak ding caah Pathian fale hna nih hin zeitindah kan kilven lai timi tuzan ah ka van chim lai. Cucaah cun a dih tiang ngeih khawh van i zuam. Nai manh lo i na ngeih khawh lo hmanh ah nai manh than tikah khin ngeih khawh than a zuam te. Pathian fa na si i Pathian duhnak tuah ai thimmi Pathian duhnak tling seh te na thinlung ah mei alh ahcun tuzan hi hi ka chim hnga dingmi in na nunnak hrampi thla law tiah thazaang pek kan duhmi si. Ha si ahcun ka pakhatnak ah kan chim dingmi cu chiatserhnak le biaceihnak. Pathian chaw kan ei kan fir tikah hin zei bantuk chiatserhnak le biaceihnak dah kan ton timi ka van chim lai. Pathian nih nawl an kan pek bantukin keimah ta a ti bakmi chawva kong ah hin keimah sinah nan put lai, keimah ta a si, a thianghlimmi a si tiah a timi pahnih te lawng um. Cucu thlaithar le cheuhra cheukhat a si. Thlaithar kan hmuh hmasa bikmi, kan kut kan rian ṭuannak in kan hmuh hmasa bikmi thil le thlaithar le a fawinak cun kan lo chung a chuakmi thingthei in siseh, kan company kan rian in kan hmuh hmasa bikmi kan paycheck siseh, cun kan paycheck chung in cheuhra cheukhat Pathian nih an kan halmi chung siseh, hi pahnih te hi Pathian nih ka ta a thianghlimmi a si tiah Bible nih an kan cawnpiak. I Pathian biakam nawlbia timi a si. Pathian nih Israel mi hna a fal a pekmi hna nawlbia a si i zumtu biakam thar zongah hin zumtu hna nih an pek pengmi Pathian rian ṭuannak ding caah Pathian sinah an pek pengmi chawva a si. Biakam hlun ah hin Jesuh a ra rih lo i biakam hlun minung hna nih hin Pathian sinah Pathian biakamnak in nawlngeihnak an rak tuahmi thil a si. Cu bantukin biakam thar zong nih a bik in Jentail mi hna zong nih hin annih lebang cu Jentail mi an si caah cheuhra cheukhat hmanh cu chim lo an lawmhnak khi an ngeihmi dihlak te an rak pek. Thimmi miphun nih cheuhra cheukhat te an pek i thim lomi miphun nangmah le keimah nih cun kan lawmhnak hi anmah nakin a let in a pe deuh dingmi dirhmun tu khi kan dir. Cucun cheuhra cheukhat nak hmanh in a tam deuh a pe khomi nun hi Bawipa nih comment an kan pekmi si. Mara nih comment an timi cu nawlbia ah khin nawl pekmi a si. Na pek lai, na rak put lai timi hi a Greek holh, Hebrew holh kan zoh tikah hin nan duh ahcun duh lo ahcun timi option a si lo. Nawl pekmi a si. Ralkap lei holh in kan chim ahcun bawi nih an kuttang hna kha na ṭhu lai, na dial lai, king na congh lai, hihi na tuah lai tiah nawl an pekmi a si. Nawl pekmi cu authority ngei. Kha bia ah ṭhawnnak a um. Kha bia ah biaceihnak le thluachuahnak a um. Cucaah cun Pathian nih thlaithar siseh, cheuhra cheukhat hi na rak pek lai keimah ta a si tiah an ti tikah hin an theihtermi bia si lo. Thazaang an pekmi bia si lo. A pek khawh nakhnga tiah an forhfialmi bia si lo. Nawl an pekmi si. Na tuah hrimhrim lai tinak si. Na tuah lo ahcun hihi na tong lai tiah an hnulei kan chim lai. Na tuah ahcun thluachuah kan pek lai tiah Bawipa nih an kan chimmi um. Cucaah cun Pathian ta thlaithar le cheuhra cheukhat hi Pathian nih Pathian fale hna kan khamhmi hna kan thimmi kan thimmi hna a ka zummi hna ka sinah nan put awk nan rian a si nan tuanvo a si tiah nawl an kan pekmi a si. Cucaah thlaithar le cheuhra cheukhat na ei tikah na fir tikah hin zeidah a si ti si ahcun Pathian nawlbia na el a si. Pathian nih tuah an timi ka duh lo, zei ah na rel lo a si. Pathian nawlbia ignore na tuah, refuse na tuah. Tuah na duh lo, ngeih na duh lo timi dirhmun kha a sawh duhmi a si. Cun Pathian ta a simi thlaithar le cheuhra cheukhat na pek lo tikah hin zei a si ti si ahcun Pathian ta a simi kha nangmah nih hramhram in hram lungput ṭhalo in Pathian sin pek duh loin nangmah nih hramhram in na hren lungput ṭhalo in a hramhram in nangmah nih nai tlaih nai chiah nangmah sinah a um tinak a si. Zecaah thingkuang chung tawh na hrenh i mi nih lak kho ding tawh na hrenh i nangmah nih nai hum tinak a si. Cucaah cun Pathian nih an pekmi nawlbia na ngeih lo khi na lungput a ṭhat lonak, hakkauhnak lungput a si timi kha fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun Malakhi ngan pathum a hme pariat pakuanak ah hin ziah keimah ta cu nan fir a ti cu. Keimah ta cu ka cheuhra cheukhat cu nan fir, ka chawva cu nan fir tiah a ti. A chimmi cu you are cursed a ti. Chiat sernak chungah nan kal lai a ti. Zecaah keimah ta ka simi kha nan ei nan fir caah nannih cu chiatserh nan si lai tiah a ti. Cucaah Pathian thil a si. Amen. Cheuhra cheukhat cu Pathian thil a si caah kanmah nih kan tlaih dingmi, kanmah nih kan hren dingmi, kanmah nih tawh kan hrenh dingmi, kanmah nih kan bank chungah zei a si i himnak ding caah kan chiah dingmi a si lo. Pathian kut ah a phan dingmi kha a si. Taktak ahcun kan pek duh lomi khi Pathian sinah kut kan chanh duh lomi khi zei a si ti si ahcun kanmah lungput a ṭhat lo ruang si. Kanmah mi chaw lak cu hrokhrawl si cu. Mi chaw fir cu hrokhrawl si cu. Mi chaw mah nih a chiah cu zei kan ti lai hrokhrawl si cu. Khakha mi hrokhrawl kan sinak a langhnak si. Pathian chaw kan lak kanmah sin kan chiah tikah khin mi hrokhrawl kan sinak. Cucaah cu Pathian nih ya ka ka chaw ka chawva cu nan fir tiah an kan tinak cu kha mihrokhrawl hna a firmi hna cu an nunnak ah zeidah Pathian nih dan a tat hna chiatserhnak in dan a tat hna. Cucaah cun cheuhra cheukhat le thlaithar ei hi chiatserhnak kan i ei chih timi philh hna lo usih. Chiatserhnak a ei chihmi Pathian chiatserhmi kan si timi philh hlah usih. Cutluk cun Pathian biaceihnak a fak. Cutluk cun Pathian biaceihnak kan nunnak, kan chan in maw, kan chungkhar in maw kha chiatserhnak kha kan ei chung vialte kha a cat kho lo. Cucu tuzan ah theihter kan duh hna. Bawipa nih hihi a zohmi a si. Bawipa nih kan nunnak ah an tuah ma tuah lo, ka nawl an ngai ma ngai lo timi hi a fale hna an kan zoh zungzalmi a si timi kha theihter kan duh hna. Cun Pathian chaw kan fir tikah zeidah kan si? Zumh awk tlak lo minung kan sinak lang. Pathian nih nan ka pek lai tiah an kan timi thluachuah an kan pek i Pathian nih kha kan zumh hi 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 thluachuah kan pek lai pakhat te cheuhra cheukhat te lawng na ka pek lai thlaithar lawng na ka pek lai a ti tikah hin kan tuah lo tikah zumh awk tlak lomi Pathian fa kan sinak lang. Cucaah cun cheuhra cheukhat a eimi thlaithar a firmi cu kan kan nunnak ah zeitindah kan a chim awk a si ti ahcun Pathian caah Pathian chaw kengtu caah Pathian thluachuah kengtu caah hin zumh awk tlak lomi pei ka si hi timi hi kan a theih ding a si. Kha zumh awk tlak lomi kan si tikah hin Pathian nih chiat a kan serh tikah hin a me pahra in hleikhatnak ahcun Malakhi a ngan pathum a me pahra in hleikhatnak ahcun zei ti nan nan dum i chung i a eitu a hrawktu nan lo chung i zu le zawng hna nan theipar a eitu vialte kha zei si keimah nih kan ṭhawl piak hna lai, kan kilven piak hna lai tiah a ti. Asinain nan put lo ahcun, nan ei ahcun, nan fir ahcun kan kilven piak hna lai lo tinak a si. Thluachuah kan pe hna lai lo tinak a si. Nan nunnak ah kan kamhmi hna nan co lai lo tinak a si. Hika zawn ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Lai miphun Khrihfa nun ah a ka cawnpiakmi um. Lai miphun hi ka zoh tikah hin Khrihfa ka sinak in ka piantharnak in atu dirhmun tiang kan dirhmun ka zoh tikah Bawipa nih tampi a ka cawnpiak tikah hin Pathian ka duh a timi, Pathian ka zum a timi, Pathian rian a ṭuanmi hna, thlacam a duhmi, rawl a ulhmi hna, Pathian nawl ka ngai a timi hna hi tampi an nunnak ah ka hmuhmi cu an rethei, an sifak. An innchungkhar ah problem a tam khun. An rian, an company ti bantuk ah hin Satan rian ṭuannak a tam khun. Cun Pathian thawngṭha a chimmi, Pathian nih a ṭuanmi, tette khang deuhmi ti hna zong hi zawtfahnak hei ti le innchungkhar ah hin thil pakhatkhat mualphonak sungtlaknak hei ti hi a tam khun. Hihi Pathian sin zong ka hal lengmang tikah Bawipa nih a ka cawnpiak tikah thil pahnih um. Thil pahnih a ka cawnpiak. Pakhatnak cu Pakhatnak cu Pathian nih thimmi Pathian fale kan si caah Satan nih an kan rel khun. Cucu a hmaan bakmi si. Satan nih an kan doh khun. Satan nih Pathian rian ṭuan kho lo dingin, cun thlacam kho lo dingin, rawl ulh kho lo dingin, Pathian thluachuah co kho lo dingin, An kan doh, an kan ral khun. Cun kan innchungkhar kan fale zong hi zei Chindeih nih seh a timh hna bantukin seh an kan timh khun. Harsatnak kan lut khun. Pakhat khat thil kan tong khun. Hihi pakhatnak ah zumtu mi hna nih kan ton khunmi, Satan nih an kan rel khunmi thil a si. A bik in Pathian nih chiti a thuh i hmaichuahter a duhmi hna, hruaitu dirhmun ah, cawnpiaktu dirhmun ah, Bawipa nih a hlei in chiti a thuhmi hna hrim cu season in an ngei. Kum nga maw, kum ruk, kum sarih maw, ramcar chungah an nung. Kha lio caan kha Pathian nih cawnpiak caan, training pek caan a si caah harsatnak tampi an ingtuar. Satan chung rianṭuannak lawng si loin Pathian nih hmailei rian an ṭuan khawhnak ding caah hin train a duh hna, sersiam a duh hna. Tahchunhnak ah David bantukin, cun Job, Joseph bantukin, cun Israel mi hna kum 40 Kanaan ram ah a cawnpiak hna bantukin, kha bantuk kha khua caan, season, Pathian training pek caan kha a um ve. Asinain pakhat cu zei a si? Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu kha bantuk zong si lo. Pathian nih training zong a pekmi hna Pathian fanu le fapa hna zong si lo. Cun hi Satan nih Khrihfa chungkhar hna a doh a ralmi hna tiang lawng si ko nain kha bantuk ral do kho lomi kha a ruang a um. Satan nih an kan doh tikah kan tei khawh lonak a ruang a um. Satan nih a fiangmi cu kan ralpa si caah an kan doh zungzal lai. Kan hrin ṭhan, Pathian lei kan kal bak an kan doh zungzal lai nain kanmah lei nih kan tei awk si. Hallelujah. Kanmah lei nih Jesuh min in min vialte lakah min cungnung bik kan ngei. Authority pekmi kan si. Power ngeimi kan si. Bawmtu Thiang Thlarau kan ngei. Asinain zeicaahdah Satan tukforhnak, Satan rianṭuannak, innchungkhar problems, harsatnak tampi sifahnak te hna hi kan doh khawh lo ti si ahcun hihi si. Bawipa nih fiang tak a ka cawnpiak. Cucun cucun thla nan cam tuk men lai. Mitthli mitthli tla in Bawipa nan fuh tuk men lai. Cun rual zong nan ul tuk men lai. Cun biakinn zong ah a rian nan ṭuan tuk men lai. Asinain Satan ral nan doh lo ahcun pahnihnak Pathian nawlbia in nan tlaih lo nan tuah lo ahcun kha zawn khan nan luat kho lai lo. Bawipa nih an kilvennak hna, Pathian nih innka an onpiaknak hna, Pathian nih bawmtu Thiang Thlarau nih bawmhnak ti bantuk Satan ral daih doh khawhnak tei khawhnak thazaang nan ngei la lo. Zeicah Pathian cu a bia cungah a nungmi a si. A bia cungah rian a ṭuanmi a si. A nawl a ngaimi hna cungah ai phuangmi Pathian a si. Cucaah hika hin ka chawva cheuhra cheukhat le thaithar hi keimah ta a si, a thianghlimmi a si caah ka sinah nan rak put lai i nan lo in zu le va zawtnak fahnak vialte hi kan kilven piak hna lai tiah a ti a ti tikah hin a nawl a ngaimi hna caah thluachuah a kamhmi hna a si. Asinain Pathian nawl kan ngai ti lo. Thaithar kan pe ti lo. Cheuhra cheukhat kan pek ti lo caah Pathian nih zawtfahnak a rat tikah maw tei khawhnak an kan pe ti lo. Kan innchungkhar problem a rat tikah vawlei nih a chuahpimi thil phunkip a rat tikah hin thlarau ṭhalo hna dohnak a rat tikah hin bawmtu Thiang Thlarau kan sinah rian a ṭuan ti lo. Kan fale hna kha sianginn kainak ah pakhat khat vawlei thil an hmuh tikah khan an hmuhmi, an tonmi, an nunnak ah a ummi kha tei khawhnak kan ngei ti lo. Zeicaah? Pathian nih an kilven piak hna lo caah a si. Thiang Thlarau bawmtu nan nunnak ah rian a ṭuan lo caah a si. Cu bantukin income tampi nan hmu men lai, rian tampi nan ṭuan men lai nain nan taksa zawtfahnak zong nih zei a si an tlunhmi hna a um tawn lai. Cu lawng si loin nan rian zong nan rian nan hmuhmi nakin a chuak lei ai hmannak lei tampi lam a kau deuh lai. Zeicaah Pathian nan innchungkhar ah a um ti lo. Pathian nan nunnak ah a rian a ṭuan ti lo. An kilven zu le zawng le va le lungrul le cirik hna le misual dimia hna lak le vawlei in a chuahpimi harsatnak chungin Pathian nih an kilven piak ti hna lo caah a si. Cucaah ai thawknak hrampi hi hi chawva kan rak fir ruangah a si. Hi chawva kan rak ei ruangah hin zawtnak kan ei chih, chiatserhnak kan ei chih. Cucaah hihi tuzan ah thazaang pek kan duh hna. Thla na cam tukmi nakin, rawl na ulh tukmi nakin, Pathian rian ah nai pek sek tukmi nakin pakhatnak ah hi na chawva in Pathian nih ka pe an timi amah ta a thiangmi hi na sinah chiah bak hlah. Na pum ah na paw chungah lut bak hlah seh. Na kaa chungah lut bak hlah seh. Na pum ah hnipuan fan ei kong le na inn na lo na thilri na herhmi na herhmi cawknak ding caah hmang bak hlah. Kha na man ahcun khan nih khan har, harnak an pek peng lai. Khan nih khan na nunnak ah a hnu ah khan an doh an rat peng lai. Kum tampi na luat kho lai lo. Kum tampi Pathian kilvennak chungah na kal kho lai lo. Nai tuan sek lai, caan na dih sek lai nain thil pakhat a ra ṭhan lengmang lai. Thil pakhat ai chap lengmang lai. Zeicah khakha Satan innka nawt a si. Pathian nawl na ngeih lo ahcun nawl ngeih lonak ah hin innka thlarau chia innka ot a si. Cucaah cun Laimi tampi nih kan pep lomi cu Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Laimi tampi Pathian fanu fapa le hna zeicah dah kan sifah? Zeicah dah problem kan tei khawh lo? Zeicah dah kan innchungkhar fale thil tampi kan kan luat khawh lo? Zeicah dah hallelujah amen kan ti he kan lam kan au khua kan ril nain kan innchungkhar re a theih tuk. Zeicah dah nu le va karlak ah dawtnak um khawh lo? Zeicah dah ngaihchiatnak um khawh lo? Zeicah dah thil pakhat te zong kha kan tei khawh lo? Lungkhat te kan kalti khawh lo timi cu Pathian bia in chawva in Pathian kan rak pehtlaih lo caah a si timi tu caan ah Pathian fanu fapa nah theihter kan duh hna. Hihi secret a si. Hihi secret a si. Hi kong chim lai ka ngeih tuk. Bawipa nih a ka cawnpiakmi zeitik dah ka chim khawh te lai timi ka ngeih tuk. Tuzan Bawipa nih an kan zaangfah i chimnak caan a kawt i ka diriam tuk. Tuzan hi kong ka chim cu ka diriam tuk. Zeicah minung tampi sifahnak sal ah kan tang, zawtfahnak sal ah kan tang, buaibainak sal ah kan tang, problem sal ah kan tang. Jesuh nih an kan khamh ah hin te kan chim hna la. Jesuh nih an kan khamh ah hin Laimi tampi nih kan pep lomi cu kan thlarau zungzal nunnak lawng an kan khamh ti kan ruah cu no a si lo. A si lo. A si lo. Jesuh nih an kan khamh ah hin Adam nih a ngeihmi vialte a sunghmi vialte kha lak ṭhannak ding ah hin an kan khamhmi kan si cu. Hallelujah. Nawl ngeih lonak in sualnak chungah a sungh dihmi, a luhmi vialte kha Jesuh Khrih thawngin kan co khawh ṭhannak ding ca hin Jesuh nih vawlei ah an kan khamhmi a si. Kan thlarau zungzal nunnak lawng a si lo. Kha Adam nih a sunghmi cu zungzal nunnak a ngei ko nain zungzal thihnak ah a sungh caah Jesuh nih zungzal nunnak ram ah an kan khamh ṭhan. Amen. Thlarau ram ah an kan khamh ṭhan. Zungzal nunnak a thimi Adam kha Adam kha zungzal nunnak lam ah Pathian nih Jesuh nih an kan khamh ṭhan. Adam cu Bible ah kan hmuhmi cu vawleicung minung ah a rum bikmi si. Hallelujah. Bible caah siseh, vawleicung minung ah siseh, Adam tluk in a rummi hohmanh an um lo. Solomon cu a rum tuk nain Solomon cu Bible a rum bikmi a ti na a ti nain Adam nakin a rum deuh lo. Adam cu vawlei pumpi a ngeitu si. Vawlei pumpi a cong. Realm, universe, mithmuhmi he, mithmuh lomi he, Pathian he a umṭimi, ai hawikommi, ai chokmi, van arfi te na duh poah in a sami min vialte na saram vialte a ngei dihtu, a min a sa dihtu Adam a si. A rum tukmi Adam kha sualnak chungah a tluk caah sifahnak ah a tla. A sifak tuk. Cucaah cun Jesuh Khrih nih sifahnak vialte kha a in cu. Jesuh Khrih vawlei ah a rat ah rum in a rak ra lo, siangpahrang a ra lo. Billionaire, millionaire innchungkhar a chuak lo. Cucaah Adam nih a sunghmi sifahnak kha chuah dingah kanmah nih kan rum khawhnak ding caah taksa in mirum kan si khawhnak ding caah Pathian nih lam an kan sialpiakmi si cu. Amen. Jesuh Khrih vailam cung a thihnak zong hi thlarau in kan thihnak ah nun ṭhan ding ah dakaw an kan khamh cu. Adam nih a sukmi vialte hi kan hmuh ṭhannak ding caah lam an kan sialpiak. Thlarau zong in kan nunnak ding caah, taksa zong in kan rumnak ding caah, vawlei ah duhdim tein kan nunnak ding caah, kan family zong nuam tein vawlei ah khua kan saknak ding caah, kanmah zong ngandamnak te he lunglawm tein vawlei ah hin duhdim nun tein Pathian he hawikomhnak in Vawlei nih a chuahpimi harsatnak vialte hi Jesuh min in le Thiang Thlarau ṭhawnnak kan tei khawhnak ding caah hin Jesuh nih kha vialte kha vailam cungah siseh a thawh ṭhan hnu ah siseh an kan pek ta dih. An kan chiahpiak ta dih. Satan pa do khawhnak tei khawhnak zong an kan chiahpiak ta. A nawl ngeihnak a ṭhawnnak zong an kan chiahpiak ta. Jesuh nih tling tein an kan chiahpiak ta dih. Asinain Laimi nih hin kan thlarau khamh a za ko, si maw? Kan thlarau kan khamh a za ko, vawlei ah kan sifah le he kan re kan zong kan fah zong ah kan thlarau ah cung a kai a za ko. A lo ngai mi a lo nain na si panga chungah pakhat te lawng hi an pemh. Cucu kan pa nih khan a kan cawnpiak lengmang i kum tampi met khan keimah zong ka ngakchia tein kan cawnpiak. Ka tlanval tiang kan cawnpiak. Ka hrin ṭhan ka tiang kan cawnpiak. Asinain Pathian a ka zaangfah i thlarau ram ah thukpi in a ka hruai caah a ka cawnpiak cuahmah kha vialte kha Bawipa nih a thukmi thil tampi a ka hmuhter, a ka cawnpiak. Training a ka pek. A hlan ahcun hi pakhat te lawng ka thlarau khamh a si ah a za ko vawlei ah hin zei bantuk ngei hlah hmanh ning law zei bantuk zawtfahnak um hmanh ning law zei bantuk in tong hmanh ning law Bawipa ka thlarau te dah khamh a za ko tiah hi kan rak ruah no a si lo. Cheu nga cheu khat te lawng kan pemh. Cheu li vawlei ca hin vawlei ca Satan ral do dingah authority kan pek. Thiang Thlarau ṭhawnnak an kan pek. Vawlei i rum khawhnak duhdim nih nun tein chawva thluachuah hmuh khawhnak in a pennak ram kauhnak ding ca hin chawva in tampi thluachuah an kan pek. Fimnak thiamnak vawlei ah Bawipa nih a sermi fimnak thiamnak knowledge hngalh khawhnak lam an kan serpiak dih. A tampi thluachuah um. Cucaah cun Laimi tampi nih kan sunghnak cu zei a si kan chawva in Pathian nih chiat an kan serh lonak ding caah kan chawva in kan luatnak ding caah sifahnak zawtnak kan luatnak ding caah hi cheuhra cheukhat piak thaithar hi an kan cawnpiak kho lo. Tha te an aupi kho lo. A hlan i pastor, evangelist hna cu hna seh hi peknak kong hi pe u Pathian ta a si ti tiang lawng an kan cawnpiak i zei ruang ah dah kan pek awk si zei caah dah kan pek lo tikah kan ton timi hi tampi thlarau ram ah an hmuh khawh lo tikah hin kanmah minung hna zong nih peknak hin kan dar. Pek loin thlacam hna kha thazaang kan chuah deuh. Pek loin zei si Pathian rian ṭuannak ah thazaang kan chuah deuh. A hrampi a simi kan thlarau, kan thinlung, kan chawva, kan zeizong te Bawipa nih rak tuah u a timi hi a biapi tukmi Khrihfa kan nunnak ding caah a si. Zeicaah thluachuahnak le chiatserhnak pei chawva cungah a um cu. Hi Bible nih fiang tein kan cawnpiak cu. Chiatserhnak zong chawva a um, thluachuahnak zong chawva thlaithar le cheuhra cheukhat ah pei a um cu. Cucu Pathian bia a si caah hi chiatserhnak in i le thihnak kan luat khawhnak ding caah hin kan chawva Pathian ta a simi pek ding hi Pathian nih an kan fialmi a si. Zoh hmanh u law, lamkaltu an ngan panga a hme pakhat in hleikhatnak ah khan Ananias le Safira Ananias le Safira an nih lamang cu cheuhra cheukhat hmanh si loin a si Pathian sinah kan pek lai te biakamnak an nei. Kha biakamnak kha Pathian nih a zoh tukmi cu si. Cheuhra cheukhat cu biakamnak a si. Thaithar zong biakamnak a si. Thluachuah kan pek hna lai. Vawlei kan pek hna lai. Chawva kan pek hna lai. Keimah sinah mi hi nan put lai ti biakamnak tuahmi kan si. Cu bantukin Ananias le Safira zong hi kan ngeihmi kan zuat lai i kan na pek lai tiah bia ai kammi an si cu. Asinain Pathian an hlen. Kan pek lai tiah an timi an pe ti maw pe ti hlah. An zoh tikah chawva a tam tikah an siang ti maw siang ti hlah. Tlawmpal te chawva ngeih pek cu a fawi nain si maw? Thluachuah tampi Pathian an kan pek tikah Pathian ta pek ṭhan hi zumtu tampi kan i harh cu. Cucaah cun Pathian nih zeiti an nunnak bak chiatchin in a lak hna. An nunnak tiang a lak hna. Zei, zei ruangah? Chawva ruangah si cu. Chiatserhnak an i mih cu. Kan thih tukmi hna hi kan chim hna lai. Chawva Pathian in kan thlen caah si cu. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Khrihfabu hna ruah lopi kan thih lengmangmi, Khrihfabu hna zusal ah kan taanmi, zawtnak phunkip in an kan nenh i kan thih lengmangmi hna hi chawva in Bawipa kan hlen caah a si. Ananias le Safira bantuk in zeisi Pathian kan deh cawh caah a si. Kan khir, kan siang ti lo. Kan tuah la kan timi kan tuah ti lo caah hin chawva Pathian in kan hlen, lih kan chim ruangah hin zumtu Khrihfa innchungkhar tampi ah zawtnak a tam tuknak, thihnak a tam tuknak, accident ti a tam tuknak, ruahlopi in thih a tam tuknak, zusal tlan tuknak, addiction a tam tuknak hi thlarau ṭhalo rianṭuannak innka on a tam tuknak hi fale zong addiction ah an luh tuknak hi Pathian chaw kan thisa cungah kan ei caah a si. Hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Pathian nih a fuat tuk, bakam tlawh a fih tuk. Pathian nih hmul ka ṭha te, hmul ka thiam te chim i nunnak ah tuah lo a fih tuk. Na tuah khawh lo dingmi nak ahcun na chim lo hi a ṭha deuh. Tuzaan ah ralrin peknak kan duh. Maw? Na tuah khawh lo dingmi zeitik hmanh ah Pathian promise va pe hlah. Pathian sinah biakamnak tuah hlah. Cun mi nih thangṭhat duh ruangah le mi nih cawisan duh ruangah mi nih an tuah i ka tuah ve lai timi lungput in Pathian sinah biakamnak tuah hlah. Na caah ṭihnung a si. Na nunnak tiang hmanh si caah ṭihnung a si. Pathian fale hna cu a bia nih an kan nenhmi kan si. A bia tangah ummi kan si. A bia tangah a cawlcangmi kan si. A bia tang thluachuah comi kan si. A bia tang in dantatnak a comi kan si. Cucaah cun hmurka ṭha te hna, pulpit cungah ka i thiam tuk te hna, tuah khawh lo dingmi chim tuk te hna hi kanmah ca zawtnak, rawhnak a phorhtertu a si timi tu caan ah ralrin pek ka duh hna. Cuacun na chawva Pathian fa na si ahcun thaithar one ten hi punghman tein pe. Zumh awk tlak tein pe. Thla khat na pe, a thla hnihnak ah pek lo, thla thumnak ah pek ṭhan lo. Kum kum hramthawk ah pek, kum donghnak ah pek ṭhan lo, kum laical ah pek ṭhan lo. Duh tik ca paoh ah pek, duh lo ca paoh ah pek lo. Lungthawh ca paoh ah pek, lungthawh lo caan ah pek lo. Bil tlawm ca paoh ah pek lo, bil tam paoh ah pek. Kha bantuk lungput kha Bawipa nih a fuatmi, zumh awk tlak lomi thinlung a si. Cucaah cun nan innchungkhar zoh hmanh u. Pathian rian nan ṭuan tuk lai nain, thla nan cam tuk lai nain, rawl nan ulh tuk lai nain, mi hmaika nan chuak tuk lai nain, sima nan chunglei ah zei si cincik an ṭemtu hna hling le so tampi um la. Thlarau chia rianṭuannak tampi nan chungah nan taksa zong hma tampi a um kho. Khakha zei si Pathian nih na lungput na biachim, na biakam, na tuah lomi a huat ruangah an kilven piak lo i na thlacam an dat lo i an bawmh lonak cu a si. Cucaah cun rian zong na ṭuan tuk lai nain rian pakhat pakhat na ṭuan tuk nain na awng men lai lo. Nai thial la, na ṭuannak hmunhma hawi zong nai rem lai lo, pakhat khat na tong lai, thil pakhat na tuahmi ah zei a si. Na tlam a tling kho lo. Cucaah Pathian kilvennak, thluachuahnak nan innchungkhar ah hin rian a ṭuan lo caah a si. A hrampi cu Pathian sin i ka tuah lai na timi Pathian ta a simi mi tampi kan ei kan fir ruang a si. Hakai dal khatnak a ngan paruk in Hakai dal khatnak a hme pakua in a hme paruk in pakua nak ah an kan cawnpiakmi cu The people work hard ati. Minung nih rian an tuan an zuam len ko natein had no increase ati. A karh a miak an ngei lo ti. Zeicah? Because they neglect God house. Pathian inn ah chawva rak pu u an timi Pathian nih ka inn ah rak pu u ka ta hi ka sinah rak pu u ti a timi an tuah lo caah ti. Rian an ṭuan tuk an ṭuan sek nain has no increase. A miak, a karh, a za, an ngei kho lo tiah a ti. Cucun Hakai ngan pakhat an a hme pakuanak ah an kan cawnpiakmi cu cucaah cun ka ta a simi kha rak ka pe u. Keimah ta a simi cheuhra cheuhra le thlaithar hi ka sinah rak pu u law ti. Sama thluachuah kan pek hna lai tiah ti. Kan kilven piak hna lai tiah ti. Pathian thlaithar Pathian cheuhra cheukhat kan ei tikah hin thluachuahnak Bawipa nih remove a tuah cu a lak cu. An kan pek hnga dingmi kha Bawipa nih a kham cu. Cucaah cun mi tampi thlacam kan duh si mi tampi rawl kan duh si maw? Mi tampi mi cawnpiak zong kan duh si maw? Mi tampi mi chimhhrin zong kan duh si maw? Tette khaan zong kan duh nain kan nunnak ah sifahnak, harsatnak, khuaawng ton lonak nih minung tampi Lai miphun ka hrin ṭhan ah aa timi hna, ka piangthar ah aa timi hna tampi kan nunnak nan nunnak a um. A ruang cu chawva i zumh awk tlak kan si lo, nan si lo ca kan si. Cucun 2026 cun zumh awk tlakmi chawva in kan hram bunh hna usih. Ka chim cang kha Pathian nih an cawnpiak i Pathian nih hman an duh i Joseph bantuk, David bantuk, Israel mi hna bantukin Kanaan ram ramcar chung i an cawnpiak dah ti lo cu training caan um kan ti cang mu thleidang thiam usih. Pathian minung hna tampi an harsa caan um lai. Pathian cawnpiakmi an si lio caan si. An noih ting Pathian thimmi, Pathian rian ṭuantu ah thimmi na si lo i mipi hruaitu cawnpiaktu ah thimmi na si lo i hi bantuk thil tampi rian na ṭuan ko. Pasal nupi na ngei ko, na dam ko, rian na ṭuan ko nain hi bantuk i na khah ahcun a fiangmi cu Pathian chaw, Pathian ta a simi na rak ei i chiatserhnak na nunnak ah a um tinak kha tuzan ah thlarau mit in au law thlarau hna in ngai law na nun rak ka check timi kha theihter kan duh. Hihi na chah hau. Hihi na chah hlah lo paoh cu na hmailei khi thla na cam zongah rawl na ul zongah Bawipa Bawipa na ti zongah hin na ṭhangcho kho lai lo. Tukum ah check. Na chah i Pathian nawlbia na ngeih ahcun Pathian nih an hruai ṭhan lai. Pathian nih a bia ningin zeiti zawtnak an khamhpiak lai. Puicimhnak an khamhpiak lai. Khuaawng tawl lonak an an khamhpiak lai. Zuat thil tampi vawlei a chuahpimi an kilven piak zu le zong rungrul le carik an ven piak lai i na tuahmi na kut kha increase thlua a chuak thluahmah ko lai. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih tuah khawhnak zong an pe hna seh. Kha Exodus a ngan 23 a hme hlei kuanak ah cun zeiti thlaithar cu ti ka sinah rak pu u ti Pathian inn ah ka mi hna sinah rak pu u tiah ti zeicah keimah ta a si tiah ti cucaah cun thlaithar Pathian ta a simi pek lo in um khi Bawipa na nawl ngaih ka duh lo tinak kha si cu. Phungthluk bia ngan pathum a hme pakua pahranak ah cun zeitin na theitlai hmasa bik in Pathian upat a ti si cu. Pathian upat hi zei in dah an kan fial? Kan thlaithar in cu. Atu cu minung tampi nih hin kan murka in Pathian kan upat. Kan hmurka lawng Pathian kan upat kan biak kan ti no. Pathian bia a si lo. Pathian nih mi an kan fial lo. Pathian nih cun na thlai thar in rak ka upat a ti. Amen. Na ngeihmi na lo chung in a chuakmi rak ka upat a ti. Pathian nih upat a duh. Honors a duh. Zei in kan kut lawng si loin thluachuah an kan pekmi, vawlei in kan hmuhmi, kan company, kan business in kan hmuhmi a hmasa bikmi in Pathian kha upat a duh. Hallelujah. Kha Pathian an upat tikah hin si na rawl chiahnak buk a khat lai te, a liam lai. Increase. Your barn will be filled with plenty te. Na rawl chiahnak buk khat lai. A fawinak cun nai za lai tinak si. Na bil caah nai za lai. Na herhmi caah nai za lai. Cu lawng si loin ka rian ṭuannak ding ca tiang si maw? Cu lawng si loin mi tiang mi harsa tiang Pathian rian ṭuannak cang tiang kan si a khah ahcun a liam ah a kal kho lai tinak si. Atu mi tampi zei ca nan bil zong ah nan lungre theih si maw? Nanmah pawcawmnak hmanh ah nan lungre a thei. Midang sin liam cu chim hlah. Ya ram ṭhaṭha kan um. Rian ṭhaṭha kan ṭuan. Business ṭhaṭha kan ngei. Opportunity tampi kan ngei. Kan ke kan or ah rian ṭuan cawk lo um. Zeicahdah kan bil tiang lawng kan lungre a thei. Zeicahdah si? Thlaithar in Pathian upat lo cu. Na hmurka lawng na upat cu. Bawipa nih rawl na ulhnak upat an kan ti lo. Satan in kan hlen ding cu Satan nih hin sifahnak thlarau chia zong ka chim te lai. Thlarau hi phun tampi an um. Satan, thlarau chia, khuachia an a dang cio. Thlarau chia hmanh ah the spirit of poverty sifahnak thlarau chia amah tetet in um rian a tuan. The spirit of death thihnak thlarau chia amah tetet in rian a tuan. An khat hna lo. An an umnak department ai khat lo, an rian tuan ai khat lo. Thihnak thlarau chia, sifahnak thlarau chia, thinhannak thlarau chia, huatnak thlarau chia, witchcraft, nawlngeih lonak thlarau chia, zawtfahnak thlarau chia, an a dang dih hna. An anmah le sining cio in dohnak um, hriamnam hmanmi a um. Sifahnak thlarau chia zeicahdah kan luat khawh lo chia cun sifahnak thlarau chia a dohnak um. Sifahnak thlarau chia a teinak um. Sifahnak thlarau chia kan nunnak rian a ṭuan khawh lonak um. Atu cu Satan lawng kan doh, atu cu he khuachia lawng kan ṭhawl. Atu cu zei si a tlangpi in thla kan cam. Anmah le ṭuannak ding, anmah le dohnak ding, anmah le teinak lam te hi um. Cucaah cun Pathian upatnak hi na chawva in na hmurka lawng si loin na hmuh hmasa bikmi upat hi Pathian nih a duhmi a si, an kan fialmi a si. Kha na upat lo tikah hin Pathian nih a ka upat lo hi teh. Ya. Hi Bawipa Bawipa a ka ti ṭung, thla a cam ṭung, rawl a ulh ṭung, Khrihfabu a fal ṭung, nu upa, mino upa, Khrihfa upa a ṭuan ṭung, ka thawngṭha a chim ṭung, a hallelujah a amen a thang kun a lam kun. Samo he a chui a par kun. Mi cu he a cawnpiak hna. Ya, a kupat ṭung lo. A theitlai hmasa bik kupat timi ka nawl a ngeih ṭung lo. Bawipa nih bia an hal cu. Khan na upat lo tikah na sifak zungzal. Harsatnak ah na tuar zungzal. Na innchungkhar re thei zungzal. Nan luat kho lo. Problem tampi an zeicah Pathian kilvennak thluachuahnak um lo ahcun thlarau chia hna duh tawk in an lut. Sifahnak thlarau chia an lut. Nungin thlarau chia an lut. Ka zei si kha chuah ṭhan tei ṭhan kha a har tuk. A cheukhat lamang cu an lung a khong tuk. A bik in sifahnak thlarau chia hi a lung khong taktakmi a si. Sifahnak thlarau chia a chuak duh lomi a si. Kei caah minung family ah kum tampi um cang le a khawn fot tuk cang, a siaram tuk cang. An pi le an pu chan in um cang i an pi le an pu chan um cang kha an pi le pu zong nih an tei kho lo. Cun an nu le pa chan um an tei kho anmah chan zong ah um. Khi generation generation sifah thlarau chin an nenh cang hna an lungkhong tuk. Cucaah cun nangmah nih tei a zuam. Nangmah nih na nu le na pi le na pu nih an tei lo ahcun na nu le na pa nih an tei cun nangmah rin tei zuam. Na fale nih kha thlarau chia kha nan generation i thlarau chia sifahnak thlarau chia kha na fale cungah zei si thu ti hna hlah seh. Nangmah nun bak in sifahnak thlarau chia kha zei si an thutdet kha an biakṭheng an umnak kha zei si hrawh a zuam. Nangmah in chah a zuam. Cucaah cun na theitlai in Pathian pehtlai. Zoh hmanh u, nan ka zumh lo ahcun zoh hmanh u. Kan chim hna lai. Keimah zong Laitlang ah a ṭhangmi ka si. Mu khuate hriphi sifak khua ah a chuakmi ka si. Opportunity rumnak ding caah ti. Opportunity a tlawm tuk ko ram ahcun. Ka pu le cu ka pu le cu Pathian zaangfahnak thawngin zei kan ti lai vawlei ngeimi an si. Lei ngeimi thil tampi ngeimi an si. Bawipa zaangfahnak thawngin anmah lawng nih an eimi si lawng si loin khuanu khuapa sifak santlai zong a hrawm khomi dirhmun ah an dir. Ka pa zong Pathian rianṭuan a si nain hawi dang bantuk in an rum lo nain zei si khua i sifak hna santlai lo hna tiang bawmchan khotu tiang kanmah zong si an kai khawhnak tiang dirhmun Bawipa in thluachuah. Ka pa zong nih zei si a chini Laitlang hriphi de chini ahcun marum chi dirhmun kha zei si a sin a phan kho lo. Pathian rian ṭuantu zong an si tikah lam an ngei. Asinain zoh hmanh u, kei cu Bawipa nih a ka zaangfah i ram ṭha bik ah Bawipa nih a ka phakter. Thluachuah hmuhnak ding ca Pathian opportunity tam tampi a ka pek cang atu ah hin ka lamhnak ah hin. Cucaah zoh hmanh u law ka pu nakin no ka pa chan nakin ka chan ah hin atu keimah chan ah hin thlarau lei lawng si loin chawva lei thluachuah zong hin anmah nak let in ka nun chungah a ngei khomi ka si la. Cucu tutan ah tette khan in zumhnak in nan sinah biachim ngam bia ka chim ngam. Zeicaah Pathian bia ning in cu Pathian bia ning ka tuah lai. Ka tuah zungzal. Thlaithar chira cheukhat Pathian sinah mu ṭha te ka pek zungzal lai. Ka upat zungzal lai. Pathian cu a bia ning in ka nunnak rian a ṭuan lai. Cucaah cun keimah ka nun in sabo ka pu le ka pa nih an phak lomi ka phak lai keimah nih. Ka nun chungah ka phak lai. Keimah ka nun ka eimi kai zat lawng si loin sabo Pathian rian ṭuannak ding caah siseh sabo sifak santlai lo mizaw hna tiang Zeisi ka nun chungah hin a cawm khomi tampi ka thluachuah David bantuk in ka hrai a liam khomi ci tiang hi vawlei ka vawlei ka liam hlan ah hin samo cucu mi tampi Lai miphun ca vawlei pumpi ca rian a tuan khomi ka salai timi tu zan ah zumhnak in biaphuan zong nan sin ah ka chim ngam zeicaah Pathian bia in ka nung lai Pathian bia ka tuah lai tukum zong Pastor kan ṭuannak tukum i kan hmuh hmasa bikmi thlaithar hi January thla chung ka hmuhmi vialte hi keimah nih ka ei lai lo. Thlarau lei in a ka cawmmi, thlarau lei in ka pa, thlarau lei in a ka cawmmi hna mu, a ka caw atu i training a ka pe cuahmah mi hna hi cazin ka chiah dih cang. Cabawm ah ka ṭial dih cang. Ka tawng lo. Anmah he kai tong lai, anmah ka pek hna lai. An kan pekmi lahkhah vialte ka pek dih lai. Ka thinlung cun ka thinlung ahcun ka pek cang. Anmah he kai tong rih lo caah ka pe kho rih lo mu. Ka thinlung ahcun ka hmuh bakmi atu lahkhah an kan pek bak bak in ka lak i ka chiah cang. Cucaah Bawipa ka upat. Tukum chung i ka hmuhmi vialte January ka hmuh vialte Bawipa ka upat ka chiah ka tawng lo. Cucaah Pathian bia ning in zei ka kal cuahmah lai i Bawipa nih a ka cawnpiak ning in ka kal cuahmah lai zoh u. Zoh te u, keimah rak ka zoh te u. Pathian thluachuah ka don lai ding rak zoh te u. Zeicah? Pathian bia ning in nun kai thim caah a si. Pathian bia ning in tuah kai thim. Pathian upatnak pek ding in ka thinlung ka nunnak kai timh caah a si. Nang zong zoh men, tuah ve, tuah ve men. 2026 in thok men. Pathian nih ka upat an tim te upat men. 26, 27, 28 kum thum chungah hin na nun ai dang hrim. Na rian zong ai dang hrim. Na chungkhar zong ai dang hrim lai. Cucu tette ka khan ngam. Cucu tuzan ah biakam ngam zong kan duh hna. Zeicah ka pa cu a bia a palh bal lomi ka Pathian a si. Nihin ni tiang a ka hruainak ah hin zumh awk a tlak zungzalmi a ka deuh bal lomi ka Pathian a si. Cucaah cun ka pa Pathian min in a bia ning in tuzan zong nangmah zong tuah zuam ve. Fir ti hlah. Ei ti hlah. Zumh awk tlak tein upat zuam law vawlei ah hin duhdim tein nuam tein chungkhar vanram nu le va fale he vawlei nan nun chung caan tawi te ah hin thluachuah nan don ko lai. Thluachuah cu vancung ca si lo e. Pathian nawlbia cu vancung ca si lo e. Pathian nih tuah u a kan timi vancung kan thih hnu ca si lo e. Vawlei kan nun ca lio caan an kan pekmi a si. Vawlei kan nun lio hrimhrim ah thluachuah co hi Bawipa nih an kan duh piakmi a si. Zeicah Jesuh Khrih nih sifahnak a kan tuarpiak dih cang. Jesuh Khrih nih kan sual kan thih piak dih cang. Jesuh Khrih nih an tuknak hmanh kan zawtnak vialte an kan damter dih cang. Amen. Hallelujah. Jesuh nih a tuar dih cu vailam cungah. Jesuh nih an kan lak piak dih cu a rum tukmi kha sifak tuk in a ra cu. Ngaktah ca zongah zei si ngaktah ca Pathian sinak a lang cu. Cucu Amaru taktak a si mu. Cucaah cun nangmah zong hmailei ah thluachuah a co khomi na si khawh dah ding caah hin Pathian bia ti hi ngai ko, Pathian upat ko. Na thlai thar cheuhra cheukhat in Pathian ta a simi hi punghman tein pe zungzal law nai dang hrimhrim lai timi tuzan ah thazaang pek kan duhmi cu si. Cun Malakhi a ngan pakhat a me 13nak ah a biapi tuk. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu minung tampi hi kan pek, kan pek, kan pek nan ti. Maw kan pek, kan pek, kei cu ka pek nan ti. Kha nan pek tikah hin Pathian a duhmi cu a si, asinain nan lungput kha nan lungput, nan ruahmi nan lungput kha a biapi tuk. Minung tampi hi an pe ngai tak ko. Minung tampi hi peknak ah an ṭhawng nain an lungput an pek ning a ṭha lo caah hin Bawipa duhning upatnak lungput in an pe lo, phawlhlawtnak an pek, ruamkainak an pek, min ṭhat duhnak an pek. Ti mi hmaika ah langsar ngai in peknak kha bawmhnak kha an tuah. Bawipa nih thluachuah a pek lai hna ning in a pe hna lo. Zeicaah? An lungput Pathian he sin an fuhmi kha Bawipa nih a duh lomi a tampi. Kain le Abel zong nih semaw Pathian an pek titi ko nain an tuah ve ko ko nain Abel Bawipa nih thluachuahnak cu rese a pekmi kha a ṭhami lawng si loin a lungput kha Bawipa nih a cohlan. Kain cu a lungput kha Bawipa nih a cohlan. Zeicah sualnak nih a uk cu. Kha. Kain laksawng a co lonak cu sualnak thlarau ṭhalo nih a uk caah a si. Cucaah cun zumtu tampi hna Pathian sinah chawva nan pek tikah nan lungput kha thlarau ṭhalo nih uk hlah seh. Amen. Chiara chiukhat na pek tikah thlaithar na pek tikah na lungput kha check ta. Thlarau chia nih Satan nih an uk hlah seh. Phawlhlawtnak lungput cu Satan sin a rami si kha. Maw? Min then duhnak lungput cu Satan sin a rami si kha. Khirnak lungput. Cun zei si? Um, kan pek tikah a phung men in phungphai in pek kha Bawipa nih a duhmi si lo. Upatnak lungput in pek kha a duhmi a si. Cucaah cun kha na lungput kha Bawipa nangmah sin ka hmuhmi a si i nangmah hi te kan upat. Nangmah ta a si i nangmah hi Bawipa lunglawm tein kan pek timi kha Bawipa nih 100% a cohlan si. Thluachuah full in kan ngahnak ding ca cu kan pek lawng si loin kan lungput kha Bawipa nih a zoh chih zungzal timi tu caan ah thazaang pek kan duh hna. Laimi tampi hi peknak ah hin samaw kan buai samaw chera chiakhat na kum dongh ah jazin an van tuah i kan buai samaw kanmah ta a si ti lo cu kanmah ta si ti lo cu kan pek na cun mi ta cu mi nih va buai ko hna seh samaw mi ta cu a tlaitu le Pathian karlak va buai ko hna seh an duh le va fir hna seh an duh nak va hmang hna seh nangmah nih ka cheuhra cheukhat ta kho ti lo cu ya ka cheuhra cheukhat hi lawng hi si ya ka cheuhra cheukhat hi tlin lo ya hi hi nan fir ya ka cheuhra cheukhat hi kha nan hmen Laimi tampi kha kha Bawipa a fuatmi lungput cu si na cheuhra cheukhat a si lo na ta a si lo ka ta ta ti hlah ka cheuhra cheukhat ta ti hlah Pathian ta a si timi kha nan thinlung put na ruahnak rak thleng Bawipa duh lomi huatmi lungput a si timi theihter kan duh. Ha. Thlaithar kan fial tikah hin zoh hmanh u law thlaithar kan fial tikah ṭih a nunnak cu Pathian nawl pekmi bia a si caah hin Pathian nih pakhatnak ah ka chia u tiah a timi si caah hin Pathian nih pakhatnak chiah a duh caah hin Pathian nih kan thlarau zong in kan nunnak, kan caan, kan chawva zong in pakhatnak si a duh caah hin na hmuh hmasa bikmi Pathian na pek lo tikah hin a sullam cu God is not my priority ti khi si cu. Pathian nangmah cu ka caah a biapi bikmi na si lo ti tinak ka a langhter cu. Pathian nangmah cu pakhat ka nunnak ah hin pakhatnak na si lo tinak ka a langhter cu. Ti a nung tuk cu. Pathian nangmah cu pakhatnak ah kan chia kho lo. Ti dah ka dok lang cu. Cu siloin I don't trust God to provide. Bawipa nih ka herhmi vialte a ka pek lai timi hi kan zum lo tinak dok a si cu. Bawipa nih thlaithar rak pu law Na rawl chiahnak buk a khat lai tiah an ti. Nangmah nih na pek lo tikah ah Bawipa nih January thla ka pek lai le February in December thla tiang ka inn man ka herhmi vialte a ka pe bal lai lo ti kha dakaw na zumh lonak a langhter cu. Bawipa kan zum lo tinak kha dakaw a langhter cu. Bawipa nih ka pe ko thluachuah kan pek lai tiah ka ti na nangmah nih no. February zeitin dah kai cawm lai? March thla zeitin dah kai cawm lai? Kum dok zeitin dah kai cawm lai? Rian dah ka tuan lai? Bawipa na bia kan zum lo ti kha dakaw a langhter cu. Cucaah cun thlaithar pek lo hi Pathian pakhatnak na chiah lo ṭih a nun tuk zia. Bawipa kan zum lo tiah ṭih nun tuk. Cucaah cun dakaw harnak nan ton vial a si maw? Zawtfahnak nan ton vial a si maw? Thlacam cah tu cu nan ṭhawng tak si maw? Thlacam nan caah hin a detail in nan cah tawn. Thlacam nan caah hin minute 15 hna nan rau nan chim a thawk ka in a dongh tiang thlacam cahnak kong ah kan hei ṭhawn ning. Cun thlacam tikah kan hei thiam fawn ning. Kan zawt tikah pakhat kan ton tikah aw thla thlacam piak a hau ee ti thlacam tu kan kawl hna. Thlacam tu hna kawl a hau lo cu tak ahcun. Hi hi rak tuah law na tong lai lo mah vialte hi. Zeicahdah thlacamtu hna hi na kawl zungzal hna? Zeicahdah na zawtfahnak ka campiak u law thlacam cahnak a tam zungzal? A nawl na ngeih lo caah dawh si cu. A bia na nun lo caah dawh si cu. A bia nung law na thlacam cahmi a tlawm deuh lai kan chimh. A bia in nung law zawtnak thlacam a herh lo caan tampi lai. A bia in nung law ṭihnak phannak chung thlacam lo caan tampi lai. Lunglawmhnak chim lawngte thlacam hi a tampi na hman khawh lai. Atu cu lunglawmhnak thluachuah relnak thlacam a tlawm tuknak cu zeicah a si? A bia na tuah lo caah dawkaw harnak thil phun kip nih an nenh le kha vialte van chuahnak ding kan zawtnak damnak ding caah cucu kan fale cah ka kha ti kha cam ding a tam tuk. Rel ding a tam tuk. A hrampi na tuhmi thlaici a thianghlimmi Pathian kha nangmah nih na rak ei caah si cu. Pathian pakhatnak na chiah lo caah cu minung hi Pathian pakhatnak cu kan duh lo nain Pathian nih Pathian tu nih hin kanmah tu hi hawi dang nak in kan thlacam kan let khun seh thluachuah kan pe khun seh mithmai ṭha kan pe khun seh ti dawh kan duh deuh cu no takhan a kal lo takhan a kal lo Pathian bia cu Pathian bia ning tein a kal ko. Hebrew a ngen dal 11 a hme paruknak ahcun without faith a ti. It is impossible to please God a ti. Pathian zumhnak na ngeih lo ahcun Pathian lung na tong kho lai lo a ti. Pathian hi February ca na zum ko lo maw? Pathian a ka cawm lai ti December tiang na zum ko lo maw? Pathian nih kan herhmi thil vialte hi an kan pek lai ti hi thla fatin na zum ko lo maw? Hihi thlaithar ka pek dih lai i Bawipa nih a ka cawm ko lai tiah na zum ko lo maw? Kha zumhnak na ngeih lo ahcun Bawipa lung na tong lo cu. Bawipa na lawmhter ti lo. Kha zumhnak tel lo cun kha zumhnak na ngeih lo ahcun Pathian na cungah ai lawm ti lo. Cucaah cun na chawva na thlaithar na ei chung paoh cu harsatnak pakhatkhat na tong lai i na tha thadiangmang na chuah len zongah si maw caan na pek tuk zongah Pathian na cungah kilvennak rianṭuannak hi zumhnak in Pathian na fuh lo ahcun kha thluachuah kha na co kho lai lo. Ha chiatserhnak cu zei a si? Pathian chaw kan ei ruangah Pathian nih chiatserh nan si lai kan ti tikah chiatserhnak cu zei bantuk hna dah an si ti si ahcun chawva chiatserhnak zong hi ai tel. Na kut in a chuakmi kha Bawipa nih chiat a serh. Na lo chung kha chiat a serh. Cun na ngandamnak zong kha Bawipa nih chiat a serh. Na takpum i damnak vialte kha cu dam lonak in an khat. Cun na thinlung i daihnak lawmhnak kha cu chiat a serh na ngei ti lo. Cun na family, na na nupi pasal na fale kha Bawipa nih chiat a serh cang hna. Cu cu lawng si lo na future hmailei i nai tinhmi na tuahmi vialte zong khi Bawipa nih chiat a serh cang. Cucaah cun Pathian chiatserhnak chung i kan luatnak ding caah a nawl kan ngeih i a thiangmi Pathian chaw hi amah sinah kan pek ṭhan ah hin kha vialte kha chawva lei zong in chiatserhnak kan luat. Cun ngandamnak lei zong chiatserhnak kan luat. Thinlung daihnak lawmhnak hnangamnak zong in chiatserhnak cu kan co kan luat kan ngei. Kan family chiatserhnak zong in kan luat. Hmailei kan i tinhmi khuaawng kan tonnak ding ca zong kha chiatserhnak cu kan luat. Cucaah cun Pathian chiatserhnak in a luatmi chungkhar pumpak kan si hi a biapi taktakmi a si. Amen. Cucaah cun 2026 cun Pathian caah zumh awk tlak tein Pathian caah zumhnak in a kal khomi si hi tuzar zongah sawm kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun chiatserhnak chungin kan luatnak ding caah Pathian pakhatnak ah chia usih. Amen. Pathian pakhatnak ah pe usih. Kanmah, kan paw, kan ca kan hman hlan ah Pathian sinah pe hna usih. Pahnihnak kan pek tikah hin lunglawm tein pe hna usih. Thinlung nuam tein zumhnak in Bawipa pe hna usih. Cun pathumnak ah zei a si zumhnak hi Pathian bochannak hngatchannak hi Pathian sinah ngei hna usih. Pathian nih zei a si rak kan hneksak an kan ti. Pathian cu hneksak awk a tlakmi si. Kan chawva in hneksak awk a tlakmi si. Test me now ti cu Bawipa nih rak kan hneksak hmanh ti cu. Na cungah thluachuahnak ka tuah le tuah lo, van innka kan on piak lo on piak lo tiah Pathian lila nih an kan ti tikah hin kha Pathian bia kha zumhnak in bochannak in in tuah kha si kan thluachuahnak kan chiatserh kan thluachuahnak innka ai onnak le kan chiatserhnak innka ai kharnak vialte kha a si timi kha tuzan ah theihter kan duh hna. Cun Pathian chawva hman zeitluk in dah ṭihnun kan chim hna lai. Pathian chawva hman zeitluk in dah ṭihnun kan chim hna lai. Pathian biaceihnak zeitluk in dah kan ton timi kan chim hna lai. Atu ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Lai miphun hi ral kan tuk cuahmah lio caan kan phak caah atu Khrihfabu CBC USA Khrihfabu tampi hi Pathian chaw kha lak in hriamnam cawknak ah an hman. Raltuknak caah an hman. Ram le miphun caah an hman. Nanmah nan Khrihfabu cio zong nan i tel lai tiah zumhnak ka ngei. Hika a zohmi nan Khrihfabu cio zong nih hi cheuhra cheukhat Pathian chaw hi ram miphun caah hriamnam cawknak raltuknak ding caah atu revolution tuahnak ding caah hin a hmangmi tampi nan um ko lai. Zeitluk in dah ṭihnung kan chim hna lai. Hihi tukum thok in aupi u. Nan Khrihfabu ah dam seh, nan Khrihfabu luat seh, Thiang Thlarau rian ṭuan seh ti nan duh ahcun hihi stop cang u. Hi tu kum in nan stop ti lo ahcun zoh u. Kum thum chungah tampi a theipar nan, nan hmuh lai. Pathian biaceihnak Khrihfabu cungah nan hmuh cuahmah lai. Thiang Thlarau rianṭuannak a roca cuahmah lai. Pathian umpinak nan Khrihfabu cungah a um lai lo. Buaibainak, siknak, diriam lonak he minung lei thil lawng te a kal cuahmah lai. Hi a hrampi hi Pathian cheuhra cheukhat fial in thisen chuahnak ah kan hman caah hin zeidah ai khah ti si ahcun Pathian thil hi Pathian thil hi Pathian ta hi kanmah thilri bantuk in kan hman bantuk a si. Pathian ta hi kanmah thilri bantuk in kan hman. Pathian ta cu kanmah miaknak caah hman ding si lo. Pathian ta cu kanmah duhnak hmun ah hman ding a si lo. Pathian ta cu Pathian rian ṭuannak ding caah, Pathian rian ṭuantu hna caah, Pathian nih hika hin hmang u tiah an kan cawnpiakmi ah hin a kal dingmi a si. A thianghlimmi chaw cu a thlarau tlau tlaihnak, crusade tuahnak, a ram kauhnak, missionary caah, pastor caah, Pathian rianṭuannak a herhmi thilri ti bantuk, biakinn caah ti bantuk ah khan zei a si? Pathian rianṭuan khawhnak ding caah khan Pathian nih hman ding tiah an kan ti nain atu cu kanmah miaknak, Lai miphun luatnak, hriamnam cawknak, kanmah diriamhnak, kanmah rianṭuannak ding caah i bawmtu sinak ah kan hman hi a thianghlimmi chaw hi Bawipa nih a thianghlim lomi hmun ah an kalter i Bawipa nih a duhmi thil a si lo. Chiatserhnak tampi kan ing. Chiatserhnak tampi kan tong. Pathian chaw cu chiatserhnak in thluachuahnak i zong an kan pek i chiatserhnak zong an kan pek. Zeicah a nawl ngeihnak ahcun thluachuahnak an kan pek i a nawl ngeih lonak ahcun chiatserhnak kha an kan pek. Cucaah cun Pathian nih Lai miphun hna ya ka chawva nan fir an kan ti cu. Ya ka chawva nan fir. Rammi phunluatnak caah nan hman. Raltuknak caah nan hman. Zeicahdah hriamnam cawknak caah nan hman. Ya ka chawva nan fir ti hi Lai miphun hruaitu hna, hna Lai miphun i i hi hi zawn i rian a ṭuantu hna Pathian nih atu hi Israel mi hna cung i ya ka chawva nan fir ti an kan ti bantukin Bawipa nih kan Lai miphun zong hi atu hi ya ka chawva nan fir tiah atu Bawipa nih an kan ti cang. Bawipa nih an kan au hnawh cang. Bawipa nih kan nunnak ah bia a chim cang. Cucaah cun a ralring hna usih. Judah nih Johan ngan 12 a hme paruknak ah Judah nih amah miaknak ding caah hin Jesuh Khrih rianṭuannak i an thawhmi Jesuh Khrih a rianṭuannak ding caah an pekmi chawva kha a fir. Sawm ti. A fir caah cuti si. Johan 12 a ngan paruknak ah amah pumpak rianṭuannak ding caah hin amah pumpak miaknak ding caah a fir caah a nunnak ah rawhnak nih a tlak tiah a ti. Zeicah sifak ngakṭah hna le Pathian rianṭuantu hna ca kha zei a rel hna lo, amah cu mifir a si tiah a ti. Cucun Judah nunnak ah cun a hngawng zei a si, amah le mah ai awk. Pathian chawkengtu a si i Judah cu atu i kan chan ahcun chawva kengtu treasurer a si. Khrihfabu i treasurer bantuk a si. Jesuh ministry kum thum chung ah hin chawva kengtu a si. Asinain Bible nih kan cawnpiakmi cu kha chawva kha a fir a ti. Kha chawva cungah zumh awk a tlak lo a ti. Jesuh Khrih kha a zuar a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih a rawitu ah ai cang i Jesuh Khrih chawva a fir caah zumh awk tlak lo caah amah le amah mi zong nih thah loin amah le amah zei si ai thahnak tiang a phan. Cucu tuzan ah Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu si. Lai miphun hna, Pathian fale hna, Pathian chaw raltuknak kan hman caah hin kanmah le kanmah thahnak, kanmah le kanmah rawhnak lam hi Judah Iskariot bantukin chawva kan kenmi hi a dik lo caah, chawva kan kenmi hi a hmaan lo caah, chawva kan kenmi Pathian duhnak ah Pathian rian caah kan hman lo. Kanmah miphun luatnak, kanmah ṭhatnak, kanmah miaknak, kanmah thilti khawhnak zawn ah kan hman caah hin thihnak, lohnak, rawhnak a tam tuknak hi kan Khrihfabu kan biakinn te hna rawhnak a tam tuknak hi zeidah ai thawk? Hi cheuhra cheukhat kan fir i raltuknak ah kan hman caah a si. Cu cu an thi cuahmah lai kun chimnak. Hruaitu leader zong thihnak lohnak a tam cuahmah lai. Hi an ngol hlan lo. Kan pale hna, hruaitu hna, ralrin pek kan duh hna. Kan miphun pasal hna, hruaitu hna tampi an nunnak liam rih seh. Kan khua kan inn rawk cuahmah rih seh. Mipi hna thi cuahmah rih hna seh. Mipem hna tam cuahmah rih hna seh. Mangṭam fak cuahmah seh tiah nan duh ahcun Pathian chaw cheuhra cheukhat an pekmi hi hmang lengmang ko. Fil lengmang ko. Ei lengmang ko. Pathian biaceihnak tu nan inn nan tuar ve lai. Cucu Pathian bia a si. Hi luatnak, thihnak, rawhnak chungin kan luatnak ding caah hin Pathian chaw hi a thiangmi hi tawng hrimhrim hlah usih. Amen. Pathian chaw cu Pathian kut ah phan ko seh. Pathian chaw cu Pathian rian tuannak ding caah hmang ko seh. Pathian ta cu Pathian nih a duhnak ah hmang u a timi nak ah hin hmang ko seh. Cucu Bawipa nih an kan duh piakmi a si. Vei ah Biakam Hlun ah pakhat kan chim hna la. Biakam Hlun ah Uzziah an timi pa Uzziah an timi pa hi Samuel kuat hnihnak Samuel kuat hnihnak a ngen paruk a hme paruk in pasarihnak ah kan hmuh. Uzziah an timi pa hi Biakam kuang a phortu an si i Pathian nih Biakam kuang phorh ding hi tein instruction a pek hna. Ṭha tein nawl a pek hna. Bakam kuang nan phorh tikah hin tlangbawi nih nan liang in nan zawn lai i minung pali nih nan nan phurh lai tiah bakam kuang a pumi hna hi Pathian nih ṭha te instruction rian ṭuan ning cang a pek hna. Asinain hi bakam kuang an lak tikah hin kha bakam kuang kha Pathian inn chungah kan chiah lai an ti i an va lak tikah hin tlangbawi te nih an pu lo. Anmah nih a ṭha, anmah nih a rem, anmah nih a poi lai lo. Pathian bia an kan chiah cu a poi lai lo an ti. Cawleng in an phorh. Pathian bia cu tlangbawi nih liang in an put lai ti si. Asinain anmah duhnak in cawleng in an phorh i cawleng a kalnak lung nih a khawn caah kha biakam kha tlak a tim i Uzziah nih kha a thiangmi biakam kuang kha a tongh. Bawipa nih tawng hlah u a ti mi si cu. A thiangmi thil nan tawng lai lo. Tlangbawi te lo lawng nih liang an put lai. Mipi nih a thiangmi thil biakam kuang nan tawng kho lo timi Pathian bia um. Pathian temple cu mi sawsawh nih phak lap a ngahmi si lo. Tlangbawi te hna lawng nih phaknak riantuannak hmun a si. Mipi cu leng ah um a si. Asinain tlangbawi te zong nih liangput loin Uzziah zong nih zei si kha Pathian biakam kuang kha tak a timh caah a tongh i Pathian nih chitchin in a thah. Cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Lai miphun tampi atu raltuknak kum li kum nga chungah zeicahdah kan thih lo hnga tukin kan thih. Har uha lo ah kan nunnak a liam. Ruah lo tukin kan thih. Ihnak zong in kan thi, zu zong nih an kan thah. Pathian a thiangmi thil hi kanmah duh paoh in kan tong. Kanmah duh paoh in kan ei. Kanmah duh paoh in kan hman. Kanmah ziak ning paoh in Pathian tihin hmang u, tuah u ti si lo kanmah nih a ṭha ko lai. Bawi tihin ai rem deuh ko lai. Kanmah ruahnak idea in Pathian bia in tuah lo in kanmah nih zei si a ṭha lai a rem lai ti ning kan hman kan pek caah hin thihnak lohnak Pathian biaceihnak direct in thihnak zawt lo in thihnak Lai miphun hna thihnak kan ram ah thisen tampi a luannak hi a thiangmi thil a thiangmi chawva cheuhra cheukhat raltuknak hriamnam cawknak khi mah le mah a kahnak mah le mah hor thihnak khor chung a cawh bantuk a si timi tuzan ah theihter kan duh hna. Pastor hna, evangelist hna, Khrihfabu hruaitu hna, Pathian chaw kan hman kan ken tikah Pathian nih an kan fial ning an kan fialnak a duhnak i hman hi Bawipa thluachuahnak a si. Kanmah nih a ṭha lai a rem lai tiah ram le miphun caah mi bawmhnak pei a si ko cu tiah bawmh paoh cu hei ti bantuk i kan hman hi kanmah le kanmah chiatserhnak thihnak khor kan i cawh bantuk a si timi tuzaan ah ralrin pek kan duh hna. 2026 cu tong ti hlah usih. CBC USA ram chung ram ram ramleng vialte si hna seh. Pathian chaw Pathian ta Pathian rian tuannak lawng hmang usih. Pathian ta a simi cu Pathian duhnak lawng hmang usih. Kan Khrihfabu zongah Thiang Thlarau rian a ṭuan khawh lonak, kan Khrihfabu zongah hin dawtnak remnak um khawh lonak kan chawva hman ning a thian lo caah a thu hmawm ca dawh si cu. Thlarau mit in nan hmu kho maw? Pathian fale hna. Thlarau hna nan ngei maw? Kum zeizat dah Khrihfa nan si cang? Kum zeizat lengluang dah thawngṭha nan chim cang? Kum zeizat lengluang dah rawl nan ulh cang? Kum zeizat lengluang dah biakinn chungah nan um cang? Thlarau hna nan ngei maw? Thlarau mit in nan au maw? Hi nan tuahmi vialte hi thlarau hna zeidah cang ti nan thei kho maw? Bawipa nih a ka zaangfah. Kei ka sin ka hrin ṭhannak a sau lo. Pathian nih a ka cawnpiaknak zong a caan a sau lo. Ya keimah hlan in keimah hlan in mi tampi Pathian nih nan ṭuan cang ṭung. Mi tampi thawngṭha nan chim cang ṭung. Mi tampi min an theih cang ṭung hna. Ya keimah hlan in mi tampi biakinn chungah nan um cang ṭung. Keimah hlan in mi tampi biakinn rian hi ya caan saupi nan rak ṭuan cang ṭung. Hihi nan pemh khawh lo. Hihi nan fian khawh lo. 2026 cun mual cang hna usih. Amen. Mipi kan dawt hna ahcun, kan member kan dawt hna ahcun, kan Khrihfabu chung i ummi chungkhar dam seh ti kan duh ahcun, Thiang Thlarau rian ṭuan seh ti kan duh ahcun, Pathian a thianghlimmi chaw uziah bantuk tong hlah usih. Judah Iskariot bantukin kanmah pumpak ca hmang hlah usih. Kanmah le kanmah hngawng kan awknak, Bawipa biaceihnak thihnak, Uzziah le Judah Iskariot nun nih kan cawnpiak seh. Cucu Bawipa nih tuzan a ka autermi si. Ṭih a nung tuk. Ṭih a nung tuk. Cu lawng si loin zei si? Ananias le Safira Pathian chaw an kammi anmah nih an nawh caah thihnak an tong. Khrihfabu tampi kan thihnak, ram miphun tampi kan thihnak hi thlacam kan ṭhawn lo ruang a si theng lo cu. Rawl kan ulh khawh lo ruang a si theng lo cu. A nawl nan ngeih lo caah a chawva nan fir caah dawh a si cu. Pathian kilvennak thluachuah kan co lo. Atu ah ram le miphun kong ah ralrin pek kan duhmi hna cu ram le miphun ca thla ka cam a timi phu hna ram le miphun caah rawl ka ulh a timi phu hna a hleice in ram le miphun caah Bawipa nih a ka kawh i ram le miphun caah rianṭuan a ka kawh i thlacam in siseh rawl ulh in siseh rianṭuan in siseh a ka kawh i tiah a ti i kha chungah a ummi hna tuzan ah ralrin pek an duh hna. Huatnak lungput in thlacam Bawipa nih a duh lo. Lungput ṭhalo in Pathian fuh Pathian nih a duh lo. Mi nih kan thlacam kan thei hna seh, mi nih kan thangṭhat hna seh, Online kip ah thlacam a thla in kan thlacamnak hi miphun nih thei hna thla a cammi kan si tiah kan thei hna ti thlacam mi Bawipa nih a cohlang lo ter kan duh hna. Bawipa nih a duh lo. Hi lungput hi ngol usih. Zeitluk hmanh au law zeitluk hmanh in mi nih thlacam a thei hna seh Bawipa nih a cohlang lo ahcun zero a si. Cun cheuhra cheukhat Pathian chaw hi ram le miphun ah nan hman chung paoh cu nan thlacamnak Bawipa nih an let hna lai lo. A nawl nan ngeih hlan chung paoh cu zeitluk in nan au nan khuang live nan thla visit nak kan cam cang visit nak a si cang ram le miphun caah nihin ni tiang kum zeizat kan cam cang nan ti len zongah khakha zero lawng te si. Pathian lungtong in thla a cammi, Pathian duhning rian a ṭuanmi Bawipa nih the righteousness, the righteous person, a dingmi thlacamnak cu Bawipa nih a leh ti cu. A dingmi thlacamnak cu Bawipa nih theih ka khat ka nih cam cam u si law ka khat ka nih te hi kan pale nih thlacam bu hna nih hin Pathian duhning tein si vui tampi cam zong a haumi si lo. A duhning tein kan kal i kan a nawl kan ngaih ahcun Bawipa nih an kan kilven i kan lei ah hin Pathian nih tampi rian a ṭuan khawhmi a si timi hi tuzan ah theihter kan duh hna. Pathian thil tawng hlah usih. Pathian thil kan tong, Pathian thil kan hman, kanmah caimi ah kan hman kha Bawipa, Bawipa kan ti pah zeitindah a si khawh lai? Zoh hmanh u. Na nupi silo na pasal nih na nupi silo na va nih kan dawt tuk ee, ka dawt ee, ka dawt ee an ti i pangpar an pek, a herhmi an cawkpiak. Na duhmi restaurant ah rawl an dangh. Na nupi na pasal nih ka dawt, ka dawt an ti. Inn khat ah nan umṭi, thil zong ṭhaṭha an cawkpiak. Na duhmi an tuahpiak. A murka zong in na duhnak a tuah asinain a thli tein na theih lo kal ah hotel ah nungak he maw, mi nupi he maw, tlangval he maw, phohpian sehlaw na theih lo kal ah nungak dang rak duh ziar sehlaw, tlangval dang rak i ziar sehlaw, cucu thei law pangpar an pekmi, thil an cawkpiakmi, na duhnak an tuahpiakmi, ka dawt, ka dawt an timi kha a thlum hnga maw? Nai lungsi hnga maw? Kha bia hmurka ṭha ṭha kha na thinlung ah hin di a riam hnga maw? Lunglawm tein ṭhawnnak na nunnak ah ṭhawnnak bia si hnga maw? Cucu Bawipa nih an kan cawnpiakmi a si. Bawipa kan ti, thla kan cam. Bawipa kan hlorh, kan thangṭhat. Bawipa a liannganmi Pathian na si ee, kan khamhtu na si ee. Lai miphun an kan cawisangtu na si ee te Pathian hla ṭha ṭha in kan hlorh. Bia ṭha ṭha in kan hlorh. Kan fimnak kan dirki ṭha ṭha in Pathian kan fuh peng. Sinain zei si muihnak lakah Pathian nawl kan ngai lo. Pulpit hnu lei ah kan duhmi paoh kan tuah. Pulpit hnu lei ah thisen kan chuah. Pulpit hnu lei ah hriam kan i tlaih. Pulpit hnu lei ah huatnak, remlonak, Pathian nawl ngeih lonak, chawva hrilnak in kan Khrihfabu Pathian rianṭuantu Pathian fa tampi kan khah caah Bawipa a thinlung aa lawm lo. Kan bia kan hmurka ṭhawnnak a ngei lo. Kan bia kan hmurka Pathian nih kan chim i kan thangṭhatmi a nunnak a kan cohlang. Zeicah a nawl kan ngeih lo caah, a duhnak kan tuah lo caah a si. Cucaah cun kan rawk cuahmah ko lai. Harsatnak tampi kan ing cuahmah ko lai. Pathian nawl kan ngeih hlan lo chung le Pathian le kan kil hlan lo chung paoh cu Lairam, Lai miphun, mangṭam, thihnak lohnak kan hmaika tampi a um rih. Cucaah cu kan lungfim cang seh. Kan mit au cang seh. Kum nga chungah zeidah a cang timi zong hi tuaktan pah cang hna usih. Zeidah kan lawh timi zong hi kan chin i zong hi a zoh pah hna usih. Mi nih an tuah cio, mi nih an ti cio tiin a timi a zulmi si hi a ṭhami thil a si lo. Cucaah cu a thianghlimmi Pathian chaw, a thianghlimmi Pathian ta tonghfir hi kan nunnak rawktu, kan nun an kan thattu a si timi tu hna philh hlah usih. Cucaah cun Pathian ta thaithar cheuhra cheukhat hi Pathian ca hmang hna usih. Amen. Pathian nih ka pe u kan timi nawl ngai ko usih. Mi cawnpiaknak tampi a rak chuak. Cheuhra cheukhat cu Biakam Hlun ah lawng a si, nawlbia a si, Biakam Thar ah an pe ti lo. Judah mi hna ca lawng a si tiah mi tampi nih cawnpiaknak a ra. Theologian tampi zumhnak tampi a ra. Jesuh nih Judah mi hi a cawnpiak hna lo. Paul le zultu zong nih peknak kong hi an cawnpiak hna lo. Pe u timi hi tampi an cawnpiak hna lo. Zeicah annih cu an phung ah a pe zungzalmi an si. An pek hmanh ah hin pawṭinan tiang, nan nan tiang khi zei kan ti lai, a te hmua tiang khi a pemi an si cu. Jesuh nih an pek lo tuk caah pe u tiah a cawnpiak ti hna lo. An pekmi tu kha an lungput tu kha a cawnpiak hna. An pek tikah nan lung hi pawṭinan tiang nan nan tiang nan pek hna nan lungput kha tiah Bawipa nih a cawnpiak hna. Paul zong nih siseh Zultu hlei hna zong nih an pek zungzal caah nih cu peknak ah an ṭhawn caah a pe pengmi an si caah an cawnpiak hna lo. Asinain an pek ning cang tu kha an thinlung tu kha an cawnpiak hna a si. Lunglawm tein pek Bawipa nih a duhmi si. Lungtho tein pe u. A phungphai men pe hlah u timi kha an cawnpiakmi hna a si. Kanmah nakin a hlat i anmah nakin Atu i Gentile mi zultu hmasa hna mu Lydia te hna, Philippi i Lydia te hna khi zei si? Gentile a si nain zumtu hmasa bik a si nain Lydia cu a rummi a si i a rin ṭhan bak in cheuhra cheukhat a thlai lawng an pe lo cu. An ngeihmi dihlak tiang an rak pek cu. Cutluk cun thawngṭha an rak co caah hin an lunglawmhnak khan Judah mi ca lawng Pathian ti an rak ruahmi Israel mi ca lawng Pathian an rak ruahmi kha Gentile mi nih an rak co khawh ve. Gentile mi sinah thlarau rian tuan tikah an duh tuk caah zei si peknak ah an ṭhawng tuk. Thlaithal le cheuhra cheukhat hmanh cu chim lo, an ngeihmi lo an zuar i ai hrawmmi tiang dirhmun an phan. Cutluk cun peknak ah an ṭhawng. Lydia cu Paul a rianṭuannak ah bawmtu ṭha bik si. Philippi ah amah nih zei si Rianṭuannak vialte marum si caah chawva in hnulei a dirhkamhmi tu a si. Philippi Khrihfabu hrim cu peknak ah an ṭhawng tuk i Paul Philippi cauk nan rel tikah cun Paul rianṭuannak ding caah Paul hmanh nih lunglawmhnak bia a chimmi hna a si. Zeicah Paul hnulei rian a ṭuan khawhnak ding caah a dirkamhtu chawva in, rawl in, hnipuan in a dirkamhtu hna an si. Cutuk cun peknak ah an rak ṭhawng. Lamkaltu hna zumtu hmasa hna kha zei a si? Cutluk cun Pathian nih zultu vialte rian an ṭuan khawhnak ding caah nuhmei ngakṭah chawva an phawt khawhnak ding caah si peknak ah hin a rak ṭhawng tukmi an si. Cheuhra cheukhat le thlaithar cu annih cu cawnpiak an hau ti lo. Khanak in a let in Pathian ram ca tu ah hin an cawnpiakmi hna tu a si. Cornelius lamkaltu chungah zei si Pathian nih Gentile miphun a si nain anih cu Pathian thla a cam i rawl a ul i Pathian a ṭihzah mu. Pathian a ṭihzah lawng si loin zei si peknak ah a ṭhawngmi a si. Cornelius bantukin Cornelius cu thla lawng a cam sawsawh lo. Bawipa, Bawipa lawng a ti lo. Isi Pathian zong a ṭih lawng a ṭih zahmi lawng si loin a chawva i peknak ah a ṭhawngmi si tiah a ti Bible nih. Bawipa nih a zohmi hi chawva dawh si cu. Kan hmurka, kan thinlung le kan kut i a chuakmi a bakam thlaithar chiara chiakhat peknak hi Bawipa nih a zoh lengmang. Cucaah cun ka sin nan rat tikah nan kut lawng ra hlah u an kan ti lengmang cu. Cucaah cun Cornelius cu Bawipa nih a zoh tikah aw a ka ṭihzahmi a si, ka sinah thla cammi a si, chawva a ka pemi a si tiah a theih caah Peter a thlah cu. Peter kha a thlah i a inn ah Pathian minung kha Pathian nih Peter a thlah i amah lawng si loin a innchungkhar ah Thiang Thlarau rianṭuannak an co. Hallelujah! An za tein luatnak an hmu. Zei in dah a rak thawk? Pathian a ṭihzah ruangah, Pathian a upat ruangah a chawva in siseh, a thlacamnak in siseh, a nun in siseh, Bawipa kha punghman tein a rak kawl, a rak ṭihzah ruangah Bawipa nih a caan za cang. Hi nun, hi a innchungkhar cu luatnak ka pek lai. Thiang Thlarau rian ṭuannak ka tlunter lai. Bawipa nih Peter hmang in luatnak, damnak, khamhnak an co. Cu bantuk Cornelius bantukin zumtu si hi Bawipa nih an kan duhmi cu si. Amen. Atu cu Cornelius bantuk in si lo kan nih cu kan hmurka le hruaitu cu a tam tuk si lo mei. Chairman cu si lo ma? Khrihfa upa cu si lo ma? Pathian riantuan cu, nawlngeih cu, thlacam ah a cuh lo, peknak zong a cuh lo in, Pathian ṭihzahnak a cuh lo in, hruai kan na cuhmi thil kha Bawipa duh lomi lawngte. Cucaah cun peknak ah cuh hna usih. Peknak ah ṭang hna usih. Thlacam ah ṭang hna usih. Pathian ṭihzah upatnak kan ṭan ahcun Bawipa sawm lengmang a hau lo. Bawipa nih an kan theih dih ko. Oh, hi na chungkhar hi ka khamh hna lai, ka luatter hna lai, thluachuah ka pek cang hna lai. Zumh awk tlakmi an si ti hi Pathian timetable chungah hin kan um nan um hi a biapi taktak. Atu ahcun Pathian nih tu zong a zohmi ah hin ahote chung dah cu ni cu thla ah thluachuah ka pek hna lai, Thiang Thlarau ka toih hna lai, an nunnak rian ka ṭuan lai ti i timetable ah Pathian a rak chiah cangmi kan um maw um lo timi hi tuzaan zong ah nanmah zong a check u. Khakha zei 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 dah a rak thawk? A nawl kan ngeihnak, kan chawva kan upatnak, a thianghlimmi Pathian sin kan peknak, a nawl kan ngeihnak, Bawipa sin thla kan camnak, kan aunak hi cu nih cun ai rak thawkmi a si timi tuzaan ah theihter kan duh hna. Amen. Thla lawng ai bi i chikkhat te ah a mui ai philhmi zumtu si hlah usih. Mi zeidah kan si, zeidah kan bau, zeidah Bawipa nih kan nunnak a duh, zeidah kan tuah lai, zeitindah kan chungkhar ah Thiang Thlarau rian ṭuan lai timi hin tuzaan ah Cornelius te chungkhar bantukin a ṭhawngmi si hna usih ti hi tuzaan ah sawm kan duh hna. 2026 cun thleng cang. Ka chim tawn ṭheo. Ka hrin ṭha na tinak, Pathian fa ka si na tinak hi kum hra hrawng a rauh i nangmah buan lengmang na si ahcun nangmah ning lengmang na si i nan chungkhar zongah thlarau rian a ṭuan lo, chawva lei zong nan ṭhancho lo, thlarau lei zong nan ṭhancho lo, nan chungkhar luatnak damnak um lo ahcun it's something wrong. It's something wrong. Pakhat khat ai palh cu. Pathian le ai palh lo cu pakhat khat nanmah le nan palh cu. Nan hrin ṭhan kum a saupi cang. Nan kal ning lam nan zulhmi a saupi cang i Pathian nan nunnak rian a ṭuan lo i cun something wrong si cu. Pathian bia lo ning nan nun ca si cu. Cucaah cun thleng u. Nan kalnak lam thlua chuah lo ahcun lam dang in kal cang u. Tuzaan ka chim in kal u. Thlaithal ṭha tein pe. Upatnak le zumhnak an pe. Cheuhra cheukhat a nawl ngeihnak in pe. Pe zungzal, na ngel lo pe zungzal. Thlacam, rawl ulh, Pathian bia, Pathian he hawikomhnak hmang. Kum khat hmanh ah hin na nunnak Bawipa nih an thlen khawh cu. Nan innchungkhar luatnak, hnangamnak, daihnak an pek khawh hna cu. Kum hra i kum tampi na dawi lengmang mi na mitthli kha kum khat chungah Bawipa nih an hnawhpiak khawh dih cu. Zeicah Pathian bia cu kan tuah hnu lawngah hin thluachuahnak um. A nawl kan ngeih hnu lawngah hin theipar tampi um. Kan tuh hnu lawngah hin theipar tampi kan zun. Atu cu theipar zun lawng te kan duh le Bawipa theipar kan pe, cu thluachuah kan pe, kan ti i kanmah tuhnak tuh kha kan duh ti lo. Mi dum ah kan kal i mi nih an tuh ciami tu kan va fir. Mi nih an tuh ciami cu kan va lawh, kan va hal hna. Mah tein tuh khawh si. Na dum kau pin sak. Amen. Thazaang pek kan duhmi hna cu chungkhar hna, a bik in nu le pa hna, tuzaan a zohmi nu le pa hna, na dum kau pin sa. Na dum kau pin tukum ah thlo. Dum kau pin thlo ahcun thlaici tampi na tuh khawh. Amen. Thlaici tampi na tuh khawh ahcun thei tampi kha na dum ah a tlai la. Atu cu dum pei kan tuah lo cu. Mi dum pei kan bawh cu. Innpa dum pei fir kan bawh cu. A thawmi ei kan duh, dam kan duh, thluachuah hmuh kan duh. A si lo cu te khin. Na dum ngen pin sau si. Amen. 2026 cun dum kau pin kul hna usih. Thlaici tampi in tuh hna usih. Kan kan ca damnak thlaici a si lai timi tuh hna usih. Thlaici ṭha tuh hna usih. Non pe hna usih. Non pek cu rawl ulh le thlacam a si. Amen. Atu cu minung tampi dum nan tuah nain non lawng nan pek. Ti lawng nan toih. A thlaici um lo cu. A thlaici cu nan ei dih cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Dum nan tuah nan tuah nan tuah i dum hmunhma cu nan kulh i sumaw ti lawng nan toih non lawng nan pek a thei a par lo. Zeicah a thlaici kha nanmah nih nan ei. Thlaici cu tuh hmasa hau. Kan tuh lai i non kan pek lai ti kan toih lai i Zei si thei a par dingmi a si. Cu bantuk thlacamnak timi Pathian rawl ulhnak timi thlaici kan tuh hnu lawngah kan tuah dingmi si. Amen. Bawipa nih fiannak kan pe si. Cucaah cun na dum kau pin sa. Thlaici tuh. Pathian bia tuh. Pathian chawva tuh. Na zumh zat in tuh. Na zumh zat in pe. Pathian bia Pathian bia in caan hmang na mitthli tuh. Khan nga Bawipa nih thla na cam lai. Na si rawl na ulh lai. Bawipa na sawm lai i vanmi in thlah piak lai. Kilvengtu, congtu vanmi in thlah thiang thlarau na nunnak rian a ṭuan lai. A caan a phak tikah theipar na pumpak ah siseh, na chungkhar, na fale, na Khrihfabu ah zei si theipar a zat tikah na ei cuahmah. Kha theipar nih khan nan ei lai i damnak nan hmu lai. Kha theipar kha zei si a hang nan din lai i nan taksa nan nan pum ca damnak si ṭha si lai. Pathian sin a rami thluachuah cu an kan hrawktu si lo. Amen. Pathian sin a rami thluachuah cu kan taksa ca damnak, kan ruh ca damnak, kan thlarau ca ṭhawnnak a si. Kan thinlung ca lawmhnak daihnak a si. Pathian thluachuah a comi cu nifatin kan lawm zungzal ko. Amen. Nifatin kan thangṭhat zungzal ko. Nifatin Pathian he caan kan hmang zungzal ko. Pathian thluachuah kan ei ahcun a thaw tuk cu. Pathian thluachuah kan dawp a hang kan din ahcun lunglawmhnak kan khat cu. Bawipa sinah lawmhnak kan chim. Bawipa na ṭha tuk ee. Bawipa kan thangṭhat. Kan thinlung nih Bawipa lawng te a thangṭhat. Kha bantuk a thlummi a dammi theipar kha nangmah zong ei khawhnak Bawipa nih an pek. Amen. Na nunnak ah tuah khawhnak an pek. Cucaah cun tuzaan ka chimmi tuzaan i thazaang kan pekmi hna hi na nunnak in ṭhuan di ṭhuan di in hram thok law. Amen. Nan chungkhan thlacam u nu le va te bawi kan pa kan nu hihi kan tuah lai tukum bak in kan thok lai. Bawipa Thiang Thlarau kan bawm. Amen. Punghman tein zumh awk tlak tein kan tuah khawhnak lai Thiang Thlarau kan bawm tiah thlacam u. Khuk a bil u. Bawipa sawm u. Lungthawh menmen tuah hlah u, nan tuah kho lai lo. Satan tukforhnak a rak ra lai. Nan chungkhar ah Satan nih an doh hna lai, nan tei kho lai lo. Bawipa sawm u. Bawipa sawm in tuah u, biachahnak tuah u, biakamnak tuah u. Bawipa pe u. Kha bantuk nan kal ahcun 2026, 7, 8, 2025 in four lei le six in hmailei nan chungkhar nan lo hrim lai lo. Bawipa nih nan nunnak rian a ṭuan ding ai lo hrim lai lo ka chim ngam. 2026 7 nan kal i atu Pathian nih a chimmi thluachuah nan co lo ahcun Kha tha tein ngai u. Hi thluachuah nan co lo ahcun kan tuah ko nain in hi thluachuah kan co lo ee zeicah dah si tiah keimah rak ka chawn u. Hi Facebook zong ah ca ka kua u. Zeicah dah si kan hlat lai si maw? Pathian ai palh kho lo, nangmah lei naa palhmi um ca sala. Kan kawl lai. Thla kan cam ti lai, rawl kan ulh ti lai. Bawipa, hi na fanu na fapa hi zeidah ai palhmi si? Ya zumh awk tlak te a tuah ko nain innchungkhar hi ti hin thil a can. Thluachuah an hmuh lonak zeicah dah si? Bawipa sinah kan hal lai. Bawipa nih a fimnak, a rumnak, a thil ti khawhnak zei si an kan theihter lai i kanmah nih cucu kan remh lai i kan thluak an cawk ṭhan te ko lai. Pathian bia cu rak zum ko. Nunnak in rak kalpi ko. Ai palh lo hrim. Nangmah le nih na tuah khawh chung, na kalpi chung ko cu Bawipa rian ṭuan ding in ready a um zungzal ko timi tu za zong ah thazaang pek tete khan kan duhmi hna cu si. Zeicah ka chim? Kan chim hna lai. Mi tampi Bawipa nih thluachuah pek an duh hna. Amen. Hika i live a zohmi, a zoh te lai dingmi hi mi tampi Bawipa nih thluachuah pek an duh hna. Mi tampi Thiang Thlarau rian ṭuan nan nunnak ah Bawipa nih ai tinh. Mi tampi Bawipa nih thlarau ral do kho dingin an thimmi hna tampi nan um. Bawipa nih sersiam an duh hna, Bawipa nih hman an duhmi hna tampi nan um. Cucaah cun hi thawngṭha hi bia hi nan tuah khawhnak lai, kha thluachuah nan co khawhnak lai hi keimah zong a ka autermi si timi tu caan ah theihter kan duh. Amen. Hmailei ah zoh te u, hi bia a ngaimi nan chungkhar tampi Pathian rianṭuannak nan hmuh cuahmah te lai. Pathian sunparnak nan hmuh cuahmah te lai. Pathian nih a sawsawh in an kan auter lo. Pathian nih a sawsawh in bia an kan chimter lo. A prophet hna thil tuah le a thlah zungzal hna. Thluachuah pek a duh hna siseh, biaceih a duh hna ah siseh, Pathian nih a fal, a prophet hna, a sal hna, zei si, thil tuah ding a chimh ta zungzal hna. A cawnpiak ta zungzal hna. I ka i ka i i cucaah cu keimah zong ka Facebook i a zohmi, ka Facebook i a ka follow mi, ka live a zohmi vialte hi thil pahnih nan ngei kan chimh hna lai tha tein. Honest te kan chimh hna lai. A cheu cu Bawipa nih thluachuah an pek hna lai, a cheu cu Pathian nih bia ceih hna lai. A cheu cu Pathian nih thluachuah an pek hna lai i a cheu cu Pathian nih bia an ceih hna lai. Pathian bia cu kap hnih in a ra zungzal. Kap hnih in a ra zungzal. A lungkhongmi, Pathian bia zei rel lomi, a nawl ngai lomi cu Pathian nih an theihter cang caah Pathian nih bia an ceih tikah a ding. Hallelujah. Pakhat cu Pathian nih thluachuah pek an duh i an cawnpiak i an train i a nawl na ngeihnak ding caah an chimh i khan a nawl ngeihnak ning caah na nun tikah Pathian nih na hmailei thluachuah an pek. Pathian bia cu kap hnih a ra zungzal. Thluachuahnak si lo cun chiatserhnak a ra zungzal. Cucaah cun keimah he ai tongmi cu ṭha tein kan chimh hna. Nan zumh le zumh lo cu nanmah nanmah lei tawan mu. Keimah lei tawan cun ka nunnak sining a tak a tak lo theihter kan duhmi hna cu keimah he ai tongmi paoh cu thluachuah an hmuh lo si ahcun Pathian biaceihnak an tong. Keimah ai tongmi paoh cu Pathian nih thluachuah a pek hna lo ahcun Pathian nih dan a tat hna. Kha pahnih kha a si zungzal. Zeicaah Khrih vailamtah cu Jesuh Khrih cu a zummi hna caah nunnak a si i a zum lomi hna caah zungzal thihnak a si. Pahnih a ra zungzal. Na zumh lo ahcun hell ah an thlak ko lai. Na zumh ahcun zungzal nunnak an pek ko lai. Pathian nawl na ngeih ahcun thluachuah an pek, na ngeih lo ahcun dan an tat ko lai. Pathian cu kap hnih in a ra zungzal. Zumtu Laimi zumtu tampi nih si kap khat lawng Pathian kan dawi cu no. Keimah zong nan ka zoh tikah thluachuah zong ka phorh i kan chimh hna lai tha tein thluachuah phortu zong ka si i nan caah biaceihnak a phortu zong ka si timi theihter kan duh hna. Zeicaah Pathian ai ah a dirmi cu Pathian ai ah rian a ṭuanmi cu Pathian sin a rami a sining a thil ti khawhnak pek chih kan si. Cucaah cun nangmah zong duhthimnak na ngei. Na duhthimnak hi Bawipa sunparnak ding ca si ko seh. Amen. Na duhthimnak hi nangmah rawhnak, thihnak, vawlei i harsatnak chungah an luhpitu si hlah seh. Amen. Cucaah cun tuzaan hi tha. thazaang pek hna le forhfial kan duhmi hna cu a si. Tucaan a zohmi vialte Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh. Tuzaan a zohmi vialte vialte Pathian chaw thlaithar cheuhra cheukhat punghman tein zumh awk tlak tein a pe khomi nan sinak lai Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih nan pek zoh in a let in thluachuahnak an pe hna seh. Bawipa nih nan tuhmi lo a theipar ter chin ko seh. A let 30, a let 60, a let 100 in nan tuhmi nan lo hma chung i nan tuhmi thlaici vialte kha Bawipa nih a let za in theipar ter ko seh. Bawipa nih hinak in thawng chinchin in pe khotu, a nawl ngai khotu dirhmun ah an chia ko hna seh. Pathian bia bantukin nan rawl buk chiahnak ka khahter lai ti. Pathian nih ka hneksak u ti bantukin a pemi vialte nan rawl buk khat dih ko seh. Nanmah lawng si loin nan nu le nan pa nan chungkhar lawng si loin Pathian rian ṭuannak ding caah sifak santlai lo nuhmei harsami tiang nan chawva a liam khotu dirhmun ah Bawipa nih 2026 in an cawisang ko hna seh. Pathian nih peknak ah Cornelius bantukin Amen. Cornelius bantukin peknak zongah a ṭhawngmi, Pathian a ṭihzah thla a cammi, Pathian nih a theihmi a thlacamnak, Pathian nih a rianṭuanmi a cohlanmi chungkhar Cornelius bantukin 2026 chung i nangmah chungkhar zong cungah Bawipa rianṭuan ko seh. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. 2026 hi nan caah kum ṭha si ko seh. 2026 hi nan caah thluachuah kum si ko seh. 2026 hi nan caah Pathian nawl nan ngeihnak kum si ko seh. Nan luatnak, nan damnak kum si ko seh. Nan lawmhnak kum si ko seh. Nan chungkhar ah Thiang Thlarau mei alh a tlunnak kum si ko seh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha an pe ko hna seh. Si le mah vial kha siseh law hmailei ah Bawipa nih caan kan zaangfah ahcun Allah ka vun thlah ṭhan te lai nan cungah lawmhnak tampi ka ngei.